ta. Hallelujah. Pathen agal kon e. Simsen lou sepai galkap pen. Ve a ding Pakai kamui. Nilhah tainou lah a. Ama din maicham asah peh un. Achonphat thulhun chu. Meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah, amen. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e, amen. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amu tai, athupi dan masanga. Mihemte lunglhen sot ding, nangin kalha ama donbut ding. Thanom in kamuphang, amen. Pathen agal kon e, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah, amen. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Twikhanglen gal a. Lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a. Nang le kei ngou kikhel. Mi thenna dia athi bangin. Thiu hite mi hinna dia. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah, amen. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Ka mit in Pakai hungna ding loupi tah chu amu tai. Lunghanna lengpi thei lou. Nikho la chu chilhim dingin, aman kolphe banga mantang tah chemjam chu alam tai. Amen. Pathen agal kon e ahi e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Hallelujah. Chungvan mun nom a khun lhatsaten lasa. Chungvan mun nom a khun lhatsaten lasa. Alel lukhu alengpau anga gol kon. Leiset lungdon lungsinna akhel tauve. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Chungvan gama ka in gotsa um. Ana ngaito ding Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dinge. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kigenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung kita. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setgimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Van gam nom hoitah a chen jing dinge. Kum asot um ngailou ahi. Kipana gam a chun. Kigenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jinge ti kahe. Amen. Manglou helin Pakai jin. Ichen khomna diu ni pa. Vetnom vetna umlou chan aleng pa. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kigenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Chunglam nom sana khopi a chun. Hilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Chol le nan beisot ta ding. Nunnom jing ding chunglam in nom a chun. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun ahi e. Kigenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung kita. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setgimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Van gam nom hoitah a chen jing dingin. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Amen. gama ka ingon sa u. Ana ngaito din Pakai chita. Hatdamna gam nom a chun. Hatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing ding. Kum masot um ngailou. Kipana gam a chun. Jing genthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung hita. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setthimna leiset ahi. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum masot um ngailou. Amen. Kipana gam a chun. Kim genthei um talou. Hallelujah. Chu mun a chun khatvei ichen ding ahi. Hatdampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jinge ti kahe. Bangmo helin Pakai sin. Ichen khom nadiu lima. Vetnom vetna umlou chamna lengpa. Kum masot um ngailou. Amen. Kipana gam a chun. Kim genthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Sungkam nom sana khopi a chun. Kilon hesoh genthei um talou ahi. Kipana la sa jing ding. Chol le nan veisot nading. Nunnom jing ding chunglam in nom a chun. Kum masot um ngailou. Kipana gam a chun. Kim genthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Online a hung pang ho ahin, chule tuni khoa Pathen thupeh taona mei tikhom dinga hung ho jouse nabonchauvin, nikho pha, nikho pha le phat pha le phat hoi, damna mantam eipeu Pathen ahijeh in, Pathen thangvahna ipeuve. Pathen in eihoupi nau 31/10/2023 nikhoa alina a, tua gal natiu hi gal ahipoi. Tonsot a namanthah diu ka it jeh a, nalhagao khat jong amanthai ding kaphal lou jeh a, vannoi leiset pumpi sangin jong ka it jo e. Hiche mangthai ding chu kaphal lou jeh a kangailut nau kahung kouna o ahi bouve. Pathen kouna ahi jeh in tuni chan gei in tuni hi gal ahung kipat a pat a tuni hi kum 3 alhinna nikho ahi. Pathen in eitupi uvin, avantil ahatpen Michael eiho dingin eisolpeh uvin. Frontline jousea inam sepai ho, volunteers ho adinpi in tuni chan gei lungmong sel in eikoi u Pathen ahi jeh in, tunin Pathen thangvahna ipeuvin, Pathen koma kipa thu isei diu ahi. Ama panpi louvin, tunin damin bitnin lungmong in umpoute. Ama jal ahi jeh in Pathen koma nasatah in tunin kipa thu isei utin Pathen thangvahna ipeuvite. Anina a counseling class jani nikho vel 131 alhinna hitan, mi 67 tobang ajaovin. Chule kipa um dehset chu Pu Lienkhao, nam lamkai u, ama jong kineosah tah in counseling a ahung pangin, lhagao vin mitlhi long pumin, kipah tah in counseling ajaovin. Tunin ama ikipapi uvin, ikipapi uvin, san khut ana beng utin. Tunia jong ama jong phat chomcha aman ding ahin, counseling a hung jao ho jouse le, vel 131 chan gei Pathen mapuina ichan uva, lhagao mangthai tamtah, Pathen lachapu, evangelist pu jong Pathen amangchan huhdoh in aumin. Tunin Pathen koma kipa thu isei utin, lhagao a pengthah ho jouse, lhagao pilhinna nei theina ding Pathen henga taona manpeh ute. Tuni chanin Pathen amanchah lhacha ho jouse jong damna hatna pe jingin, amapui jingin, lhacha ho jouse jalin kipa thu isei utin, tahsa lhagao a hatna kipana mantam anei jing theina diuvin Pathen henga taona neipeh utin. Tunia program a phat eimanpeh diu hi evangelist nu ahin, chule Pu Lienkhao jong phat chomcha man ding ahin, Pathen vahchoi la sa ding, Pa Thonglen, Nu Vava, Nungah Momoi, Nungah Tracy, amaho cheng hiding ahi. Hiche jouse jong Pathen henga taona in ana kop soh kei utin, Pathen dei banga program ti ho chai theina diuvin. Tao chaina hi Pastor Thangneo in neipeh le phan tin. Ihithei dan cheh in Pathen henga kipa thuseina le kan phon ho cheng dingin taona ana mang taute. Amen. Hallelujah. Israel te chu galmi ten suh a ana vu lou hin, suh a ding ana vet la lou hi, nangho vang suh ding kiu ahipon. Tha chimit na, suh chimit na ding bou a na vet la lou hen atin. Ni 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 thum sunga suhmang ding sa nam mite, sahem kam kah a vellhum dinga lungkang sah ding thisan a eigong nam mite ho, ni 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 thum sung hita louvin, kum thum nei dinpi uvin, amin theng ka thangvah uve. Athisa kahi tou bou ve Pakai ka nam u. O, tahsa lhagao va mangsa kahi bou. Nangman nei cho hing u ahi. Ka tahsa u jong na hoibit in, ka lhagao u jong nei huhdoh peh uve. Ngailutna bulhingsetna nei ngailut ahi ti ka muchen uvin. Tuni in na ngailut kouna o nei jasah jeh uvin amin theng ka thangvah uvin ahi. Ka melmate ho toh nangin, nangho mi khat toh amaho mi 30 ka te ding ahi natin. Na sei bang bangin mi 30 melma ho, keiho mi khat nei te uvin. Vana dingin vang ka lhagao u hi, namdang jouse lhagao toh te dingin Pathen, ka lhagao u vang amantam mong mong e ti ka he uve. Vannoi pumpi lhagao lah a jong nangin a khatcha kidalha louva huhhing chang dinga na deilhen, vannoi pumpi sanga jong na it joh na nam mite lhagao nei peh jeh uvin amin theng ka thangvah uve. Mantam tah a nangin nei sem uva, lupen a nangin nei gel jeh uvin amin theng ka thangvah uvin ahi. Na min jal a tuni nikho ka nam pumpi u, milim hou ho le hingjing Pathen hou ho donkhom thei taponte. Thilha sanga toh kaose toh, enkong khat nekhom thei pouvin nate ti. Na cha kahi nau photchetna in melmate toh nei chomkhen nau nikho hi jeh in amin theng ka thangvah uvin ahi. Tahsan nei chomkhen uvin, lhagao vin jong nei khen thengset uvin he Pa. Ka nampiu sunga tuni chan geiya tahsa kisuboh nalai, lungthim kisuboh nalai, gam suboh a pang ho jouse jong Pakai nei maltheng peh uvin. Ngailutna ka nam u na tun ding, thengset a nangma gamtip ahi banga, athenga ka lo ding u nei peh u gam hi, na thisan in nei sop theng soh kei uvin lang, alo ding ho na lhagao theng hin op thah kit in lang, gam pumpi jong Pakai nangma in, nangma vantilho kum ka chan theina ding uvin nei suhtheng peh uvin. Na kou cheng nang lamkai ho, na kou cheng hou lamkai ho, na kou cheng na kou masat haosa ho, na thupeh chengse hi, vannoi mi toh nei chomkhen nau, achom kahi nau hi Pakai, cha um a um ding le vannoi chon a chon talouva, nangma lungdei banga chondoh thei ding le na thupeh khat chang pel lou hela, ka nam pumpi uvin ka subulhit theina ding uvin, na lhagao theng nei panpi jing un tin, tusun ka kimansahna ding ho jong ka bonchauvin, phat mang ding na lhachan u ahin, keiho jouse ngai ding kahiuvin, akimangcha ding ka bon uva, na lhagao theng apat apat jol chan geiya, na lhagao va na vantil, na vanmite ho toh nei opkhumpi ding u ngaicha in, Nazareth Jesu mina kahung taokhom u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin Pa Thonglen toh Nu Vava amani ahin kou masa ute. Hello, hello. Hallelujah. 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 Pathen vahchoina dingin ipu ipau in asem Pathen mipa, a Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve ti sadoh nge. Hello. Lopi chungnung Pathen. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. O Pakai, nalungsetna donglou chu kachung uva koi jing ding in lang. Ajeh chu keiho hi nang jing a kinep a kipai jing kahiuve. A Pathen u Pakai hi ka nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pakai phai. Hallelujah. Galjona dinga sakol ahat sanga, Michael le vantil hon eijopeh diu. Thil loupi le chu eiho mite iphong diu Pakai jin gal ajo ding. A Pathen u Pakai hi ka nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Leiset pumpi Pakai ding chen hen lang, vannoiya cheng jouse Pakai jan a ding chen hen, ajeh chu Pakai Pathen. Aman hihen atile ahi jenge. A Pathen u Pakai hi ka nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pathen in iboncha din phattheiboh peh tan, kipah e. Damna phat pha mantah peu Pathen kahin thangvah in, Pathen vahchoi la Pa Peter in asem, Nu Nenem in asah, Nampi kouna aw khu ngai uvin, Pathen kouna aw chu kahin sah ding ahi e. Eina hethem uvin lang phone connection hoi ji lou hi. Lha hon to boi. Abula in lha. Abula hin ban hon. Nampi kouna o khu. Papan in phattheiboh peh tauhen. Pathen vahchoi la isahpeh teniu, kipapi u, vetsahna khut ha beng na beng ute. Pathen kouna mun, ama anga nikho seh a taokhomna inei nau muna, Pathen vahchoi la tamsah pen, Pa Thonglen le Nu Vava ahilhonin. Amani, tuni in, la ngaitah tah eisahpeh uvin. Amani chunga vel kipa thu isei uvin. Tua hi Pa Lenkhao, ama phat chomcha man ding ahin. Ama Pathen kithopina puma phat mang ding ama phat ipeuvin. Pathen lhachanu evangelist nu jong langa, amai langa hung tou le kipa min tin. Touna langa kigongin. Tuin phat mang dingin Pa Pu Lenkhao ama phat ipe tauve. Amasan, hitobang phat pha eipeuva, phat chungnung pen Pathen thangvah masa ute. Tuni, ile na le, khat khat lai tho chu igel a le, tunia, mi ni jat asang sang kikhop ho hi mangthang a kilou in. Ahile chu jouse hi Pathen thilbol theina ahin, Pathen thangvah ute. Tuna kasei nom chu ahile ken, tuna hung kikhom ho hi Pathen thu a navah khong uvin jong kati pon. Ahilou kei Pathen thu langa lhasam tah le neo pen kahi in. Ahinla, WhatsApp dunga, hilai GMF DI ho, DI mun hi, ahung kidemna ho khu, kajah ji teng le, kapuna in. Hijeh chun thil hi, athu hi, ahet, adem ho hin, ahet chet lou a dem e tia kalah e kin. Hijeh chun, ken jong, pi, kasuh in. Ahinla amahon imacha jong, hiti chu ham, hiti ham, khat ham ti chu asei khapon. Hijeh chun helou ten dem jongle, asei chen khat chu umlou a la amahon angah dih lou diu ahi chu. Thil umdan ho themkhat kana sei nom a kahung din tu ahi bouve. Tunia hung kalsong, jaumtah Pu PS ahin, chule Khotol haosapa ahin, abung abunga, achom achoma ho lamkai ho, pastor ho ahin, adehset in hilai muna evangelist teni, chule jil le vei a hung kalsong, nute pate ho, Pathen thu a ngaicha a hung kalsong ho jouse, kum thum alhinna toh kilhonin keiman nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol soh kei uve. Thil hung kipat ding lai hi, ihe jong nom diu, helou jong nom diu hin. Hilai mun hi, hilai mun a hi in sali a kana pan ahi. Mistri ho toh hin. Ahile thuphon hi ajat jat in um tan hilai hin. Ahile itobang thuphon hi, ipi chu hita jongle, kaneo a pat a kana ja kha lou, tamtah kaja in, kidang kasa in, ajeh chu, igal nei diu pa hi aman, athupi pen a asei hi, Kukiten gal nanei diu ahitai ti hi, athupi pen ahi. Hichea hin, ken jong hin, kana tahsan pon, ahinla, thil hung kitol, hung kitol le, tuni khu hi, jan hi khatvei nilang masang peh chu kana ja ahitan. Ani khu chu ivet tua la kum, tun kum thum hung ta jongle, tuni khu a hi rally mipi che uvin, nilhah gal hung kipan ahi. Gal hung kipat jan chu ni ma jouse kagel a le, hilai a thuphon kiti hi, mo thu ahipoi ti hi kahin geldoh e. Kahung kin jam in. Jingkal a khu hilai a kaga valut e kei. Ahile hilai a thuphon pa hi, Koupur pa ahi ti kahet soh kei. Koupur pa chu hoiya kona hung kihom tile, Pakai Pathen in direct a asei theilou ding jeh chu, ama chu ahin manchah, ahin sol e ti chu kahin mandoh tan. Hichea hin kalungdong behseh in ahile, evangelist teni koma hin, ahipoi, gal u la um ahitan, ipi ti diu tam. Hijeh chun ahithei le Koupur pa chu eihon mangcha tau ti kaga ti. KSA hon dongman tu khaosa ti chu katho tai kei. Upai um talou chu la. Mi amahon phai langa police station jouse a thal jouse la chai tau. Battalion a thal jouse la chai tau. Mona neilou Kukite kapna dinga la u chu chu. Eiho nam kapna dinga. Ala phai sunga la mi outer tu la lha tau. Upai umlou phat na chu Koupuru pa chu holanga pansau tin. Ken jui tange kana ti. Nama dinga kana kipedoh dan chu chan gei kana kipedoh e. Ahivang keima hi nangma katong jou tapon. 2004, 5, 6, 7 langa chun, hitabang gal khat in um hen lang le, koi pam thusei le, adu ani diu hin. Tua hi jong ikum nang in ve na le, kum 60 chung lama hung kitahdoh phat hin. Ilungchang in jol le la neilou vang itahsan, Pathen in khu isempi chu, alhang lha lang ahitai, hijeh chun ima kijou talou hi. Hijeh chun ima jouse, ahung kihat mo phat na chu Pathen hung kigeldoh e. Ihat laitah chu Pathen na kigeldoh lou maithei chu. Hichan chu thil um tan ahile, hichea hin, hichea thuphon chun, Kukiten gal nanei u hi, nam lamkai hon Pathen hetlou jeh u ahi ti ta chu. Alama chu Pathen hi nailou chu. Na Pathen uvin nakou nau ahi bou ve. Nam lamkai ho kisu uvin lang. Na Pathen chu bun uvin lang bel tau nati phat na hi. Vanlang kavet leu hi kei. Upai um talou chu. Hichea hin mi jong hesoh kei diu hin. Oi Pu German MC lamkai pu hin. Hilai KNA langa Oi Pu Jangneo hin. Kou thei thei kakou uvin. Ahile hilai taona kamang uvin. Kakituh to uvin, katao chu leithung kithing leu jeng ahi. Mi thum sese katao chu. Oi Pu German kakhut mi a chu, be tan di di jeng ahi le. Mi ama hatna hin ei chu, thalasam lang kakime to hon chu kajo lou e. Themkhat ilha kang ti ding le mi taopeh ta chu, Jesu kibol. Bo Pakai, Pakai ti chu. Ame chu kakhut chu kidoi. Kidoi mong mong talou. Achai chai na kala ro kakhut imu doh jeng. Amen ati kal kanga le le ama le. Akhut lang khat na kei me, akhut lang khat na chung le noi a be chu. Langa be le kei a ha me diu diu chu. Upai um talou e. Kakisih dan nan chu. Oi Pu Jangneo toh chu nakitu ma la pha di hin na. Oi Pu German toh kana kitu kha chu. Kei vang chu kalhing leng toh, na kasa kalhing toh ahin. Katao a kalhing dong kahe tapon. Evangelist nun, kathusei kei chu kal kahe ti le, kei vang thu kasei le, kasei ho hi mipi nuijat ding ngen chang leng dong. Chu kal dan in ngui be ve na ta kasei kei. Hijeh chun, ala kahung tao chai phat na hin, thuphon pa chun thu khat vang kiphong kit in. Nam lamkai ho nataonau Pathen in kasang tai. Hallelujah. Nataonau kasang tai. Galmite nanoh pan diu tai ni. Hiche lai pet tah chu Kangvai a kikap to lai tau. Hiche chapang hon, Oi Pu Jangneo kaman chun. Sal mi, galmite jam taven kiti chu. Hiche chu, apet pet na mu thei a, tahsan thei chu. Aban hin ipi asei kit tam. Hou lamkai kahi ti hon, akelngoi te ho, ahung sunga, avetup jou tapouvin, akelngoi te ho, avah ma jou tauve, hou lamkai ho nakou ding u, chua hi, taona man kit diuve ti tau chu. Khat, tohmun khat in hop piu tau chu keiho hi. Ahile jing hin, Oi Pu Janban toh, Oi Pu Jangneo toh, phone a kou thei thei, kahet het kakou u le. Kei kou ho sese jong kikho jel jel in. Ajeh chu, kei hi ECM kahin, Bianga, upa ho lamkai ho kakou le, ahung uve. Kei chun kakou a chu, ipi jongle hung uvin lang hichan kei thil um ta le, adih adih lou ham ti chu, ken jong kasei thei poi. Hijongle, Pathen in thupeh nau talhon a chu, ikisuhto ngai tai ta kakou a le, hung thou uve. Ama chun kipa thu kahin phong in. Hichu adih adih lou pa hung helou in kati. Chun, chairman pa hin koi koi hin hung uvin. Hilai jong hi, pon pho, pho le du khat kipha nalai hin cha chu. Hichong chu a passport hi tia, mi pang khat an sei kit in, chapun kipha chu. Eiho passport simple dan a sei kit in. Tulai a bei hon flag eng le du kha khai ta bang ma kha. In sei tha kit in. Hilai lamkai ho chu touvin, chuin thuphong pa um in. Sa thuphong mi kikim ngai poi ti cha ka kou le koima hung lou phat uva hi. Hilanga la thu kitin den ta. Pathen thutep pa chu kitin den phat na chu. Alou thei lou a. I kou diu ta, i pujan man to kithutoh na. Chapang ho ka sol a. Ho lamkai he lou chu kikou lou hi. He le chu kikou a. Cha taona kiman sa hi. Hiche ipi bol a kibol ham tile. Hilai evangelist tenin, community hilou pi chu, Pathen community a ka kou. Ama chu hung lou a la, aban chu chal thei lou phat a kikou ahi bou ve. Hiche hi, adiam hon. Chinkholam le Thanglin seiyin, nam sepai ho mangcha uvin, gen point in pastor a man uve ti. Ahelou dinga chu sei thei hi. Hiche thu chu adih hung len don in a chu pastor kikou a, hilai thu taona kiman sa ahi bou ve chi. Tunung tuban le, hiche thu hi, koi hijongle, an velse talou dinga, Pakai mina kati me. Hiche an sei kit uva le, amahon mo kipoh diu ahitai. Hiche chu ahi kit in. Ho lamkai ho chu, ajam pai pai jong aum in, Pastor Nehlal kiti jong chu, amun a hi, ama dia kipatna lang hung a, tana khot a jeh in, taona man chu, lungmun um nan nan chu, ama khun, kei jong ama kur, ama counseling hin na noi a khu, counseling na bol na noi a khu. Hoi ta ka in thal, amsa ka nam lai a hi, ama gamla a counseling hung bol na lai. Hichan gel chu kana tahsan ka kou nai le. Ahung in, hilanga, hiti khun Kangvai lang kho koi in, hilang lang koi in. Taona man chu, lungmun um lheh jeng in, ahinla, ajing in ajam tan ahi. Pastor pu ipi tah na nungchon ham kati le. Heu, hilanga ka um ma le. Hilanga ka lhalo, i kahpi diu phat na ka potdoh tai. Oh. Ala sum lo mai mai dan boi le opi. Nam na tong lou pi la. Adih cha chu Pathen thusei nam na tong chu. Nam a dinga Pathen thu alha jal a Pathen ngansi chu. Thal choi sese nam na tong e pu ni. Mi jouse nam na tong. Lasa ho jong nam na tong e na lai. Nam na tong na wa i mi san wa. Ya pastor pa lai gel lai tao ka houpi le. Na tahsan, na tahsan um ta, ta ka ko chu. Thil nui khat ki ya chu, thu kiha sei le min. Meh be lou, meh be man, meh be pha le. Kijum nu ham thei hi ya chu, thu kaha sei tapon e. Na tahsan, na tahsan lou, nang khon ama hi. Na mit a na mu ahin, na tahsan, na tahsan lou, nang khon ama hi tai. Ta, jam chu, jam bang pai pai ta. Abanin, ama hin, nga thuphong pa hin. Subject khat in pe kit in. Tua hi na gamsung u athen talou jeh in, gamsung ching a ka ngan si ho, haosa na kou diu ahi ti kit tau chu. Hilanga mi kou i sol pau chu pon thom mo e. Aban ban an bol chu, kichen in a bol ta Pathen chu. Gam haosa kan kou a la haosa lai dimset jeng in. Haosa vang tuni geiya chunga kipa thu ka phon e. Ahinla, Pathen in iteppi nau bang vang chun alolhing jou tapoi. Hijongle, haosa hung uvin, lai sa chu na gamsung uva, muchi phalou na touvin, kani na touvin, kanja na touvin, thil phalou tamtah na bol tauvin. Hiche ho jouse, na suhmang lou uva la, i gamsung hi, hithei talou ding ahi ti. Hiche ho jeh a chu, Pathen in, thil phalou tamtah jeh a chu, Pathen in eiho. Aman, isuhtheng thei talou chu aman. Eiho, eikou nau ahitai, gal hi an bol u ahi. Ti chu, mi a mu thei a um ahi. Hia chu, lai thuphong pa in. Tuchung gal hi, gal ahipoi. Pathen in nakou nau ahi ti. Hilai tah chun, a result hung pot le. Hichu ahin, haosa sese chu, hilanga jam ta boss pa, Pu President in akouvin. Hiti chun, Pu President hi le, ama hi, mi pha mong mong ahi. Hilanga pastor ho jong chu, bol ngailou khat na bol kit na ma. Chini bol noi, apia ana kou kit chu, chini bol noi ana kou kit chu. Ahilanga kimi nem gam ta man, chini bol noi akou la, hu kichapo sa kit na chu. Hichu alen pen pan, ol a thusei pa chu, achepi uva, ajui lou vang uva chu, keiho langa, apen pen a ding ho chu, in neglect kha uve. Hia chu Oipu Jalman hung lhang e. President pa kisan a kou uva, thu ngai lou la, akeng kap ding ti chu. Akeng, Oipu kap kit le kan ti. Hiche chu ahi in. Hitabang ahi a chu, tu chunga, i sopi pa Sonneo in. Adeh sena Sonneo thusei hi. Ngainom lou beh. Ja le ja lou la, ja le ja tante. Abul le bal hile hila, evangelist teni thingnoi mangcha in house ho. Aman uve, kidnap abol uve ti lai tau chu. Hiche a chu, hiche chung kapu na jeh a chu, ken athu, abul abal kana het jeh a chu. Athu hi themkhat hilchen ing kati ta, tuna kahung dingdoh ahi bouve. Hichun, ipi chu ipi jongle. Kum thum hinna. Ani khua mihem khat cha kimu lou ho chu kagel a, kalungning a kilang nalai hi. Mihem atao ding kimu jou lou. Oipu Jalman le, Oipu Janeo le kei toh, evangelist teni bou kahi uve. Chule chu kala loi le gol ho khat khat. Ni chong va lu nan. Ama chu igal ve nu in. Achin ila langa kinungle kit tauvin. Akeiho vang chu cha absent talou beh a. Gal mun a che talou a. Hilai mun a kachu tao tao jeng ahitan. Hiche va hin, hiche va hin. Hiche pa hi la pang ding, hiche pa va pang ding ti. Position pusin hoppi phauvin. Kei vang chu chanvou neo khat in pe in. Na hi, hilanga Sugnu area dinga khu kei imopoh sah in. Oipu Janeo chu town sunga dingin mopoh sah in, Oipu Jalman chu khulang, Chingphi lhang lang, Huiring tah langa mopoh sah. Kei jing jing kakipah don kache chu, amasa kadin jong kasei tan. Gentheina nasatah kagatoh in, ahinla. Hila Pathen in eisol jeh a chu, boina katoh lou e. Kei leiset mihem, Pathen thaonu jong kahi nailou, imacha kahilou. Kei bon hichan jeh a, galmun tolmun a eisol lutna boina, akon eihuhdoh thei la. Tulai a pastor ho, Pathen thaonu kahitai ti hon. Pathen thu a, ahoubung mi, agamsung mi, avahkhang jou lou ho hin, khonung le, ipi ham asan diu chu. Hia, hoitah kigel phat le tai tu hi. Masang lai in, tohnan Pathen hou jong na tu tohna khang ahi tapon. Pathen thu thep jouse lhung tan gam khat le gam khat kidou ding, nam khat le nam khat kidou ding. Adang asei da tu Manipur a um ta hi la tua hi. Eiho chunga hi Pathen nam deilhen te ahi jeh uva chu Israel te tabang a chu mi jousen hin dou ahitai tua. Meitei te kidou uvin, asa langa ho te kidou uvin, hichu kichai tan. Meitei te kidou uvin, tu Naga te kidou kit uvin. Naga te jong tua kigol hin kit ta. Ichan gei dinmun ito diam kihei lou. Ikisuhpi ho hi, tohna thu umlou hi. Hiche ho chu, eipanpi diu Pathen tailou dang um talou ahi tua. Tua jong hilai gal hung kipat til a, katao, kana tao tabang, ina tao tabang uva chu. Pathen koma itao uva. Kum thum jen jen hung tao ahitan. Lhasam le hela mi jong atam jep ji hin lhom chom lou. Kum thum jen jen, hiche taona ho ga chu tua hi, inam sunga lungmong le lhamong a i um thei u ahin. Tua hi, kao ana tum te dan a chu, atum masang a jolou phat na, kao sum khat hung kit na in tum be kit u. Tua Naga ten in tum be kit u. Ichan gei dinmun ito diu tam kei talou e. Hia chu hatah a itao cheh diu. Taona pa chu khoh cheh cheh ngai in ahi. Hat cheh cheh ngai in ahi. Pathen tailou chu eiho dinga bel ding imacha um tapoi ti hi. Lhasam pen hijong lang keiman kan phondoh kit ahi tunia. Hia tuna hilai a taona lamkai ho, la lama lamkai ho, ahin, khongbul langa lamkai ho, mi la lamkai ho, chule atao a lamkai. Insunga toh ding tham ding tamtah. Mi ho didi hi, numei kiti insunga pung makhai umlou a jongle, hithei lou hi. Hilai mun nan dalhau lai tao an ho ho. Ichan gei a mantam nahi tam nangho nute ho. Nangho jal a hi namsung dam ahi ti. Phatah a kaphondoh ngam ahi. Tuni hin kagel le, loupi kasa in. Hijeh a kasei uva chu kamang toh kilouvin. Kathah pat kiti apa. Akipat ni a mihem hah dan dan chu. Mihem hahsat dan dan chu, chele vale chap koima kimu talou. Hilanga galboi pa mi aning ning a, palhung te dan a, Anung dinga sukhom a um gam ahi ta. Mihem kiti um talou. Phone a ingailu lu ko vai hung tailou chu. Koima vathang talou, gimnei momo. Koi corona chu mi chai lou chini a chu. Mihem hatdan a chu. Hiche jousen pal galkai uva tuna mihem a hijat pi hi. Jong kisukhom hi, Pathen kou ahilou le koi kou dam chu. Hilai a evangelist teni nakou jong ahipon. Pu President nam lamkai pan nakou jong ahipon. Koi kou jong ahi, ken jong kakou pon. Ahivang nangho Pathen in nakou jiuva chu. Hilai a hi. Toh ding tham ding tamtah idalhah uva hilai a hi. Taona iman uva. Dilsuh uva taona iman uva. Lhi long chu chu na taona iman. Lhi long chu chu na taona iman Pathen asan lou a, asan lou a le thei lou. Asan teitei ding kinem puma, ihung e, lai muna. Hitabang. Mun nom tah, mun hel tah, mun nom isu tan tua. Ibol uva. Tua mun nom tah. Amun a hin lutna le, lungmong in. Lunggimna tah inei a jongle, kei di na, ipi nati vang. Lunggimna tah kanei a hi, jongle, mun kahung lhun na. Kalung among in ahi. Hichu. Lungmonna khat aum tai ti, keima sa sunga kahet. Jongle, amasan kana seitan. Hilai a thuphon, atarik vang kamelchih tapon. Hilai thuphon um nilhah a, hilai sung chang jou lou sese, polanga kadim e. Keima che tange, ta che chu, achunga vah. Vah mulang kana jao kit hi kei. Te khat vah lang lung jeng, langa vah um be, vah um be kati, polanga kavet jing le. Polanga insung langa, touna chang sese, ang lai do lama na lap tapouve. Leitu le kalang phang den uvin na. Hoiche ba, hoiche ba, te bi kichai tai ti. Ajouse toh kilou. Imai chang chang Pathen in avah, eimusah tau chu la. Hilai a thu a, tahsan lou ho dan kahiu chu, vah eimusah ho chu. Mi tahsan lou le vah nu musah ta, avah eimusah u. Hichu Pathen in, inei dan dan e. Lason kot kha bul hung gei tai, kot kha bul lupna hung gei tai tai. Ipu kong phunga um, ito khompi ahi tai tai. Hiche va hi iti ka se kibol man ta na. Se bol man phat um talou hi. Ya tu masanga, toh khel tam khel nei hon jong, kei jong nangho jong. Kisih utin, Pathen than bel le hen. Eiho da, eiho dinga mantam pen hi tia kagel doh e. Na tuni khoa. Oi Pu Jalman Didi chu um le. Nom ding ahin, ama la um pon. Tulai hi, ama khol a che jeh ahi. Ama toh kisuhtoh le, he pu phat che dan ho hi vetna le. Lunghelou mi na ti chu ma. Hiche lai chu mihem kichai tamtah kana gel ahi. Tua hilai a nikhat katoh hon. Tua mihem hijat kisuhtoh pi gel a le. Hoilanga hung kile ron te mihem hijat ati chu. Kei kakindat jeng na le, mihem te hi, hiva hi, mihem ho kavet ve na le. Het kha lou lou tamtah um e, hetsa um e. Masang laiya, kaneo laiya, keiho chapang children school a ka oja pu jong. Hilai ana um kit na. Hilai. Dong sunga kana chen lai ven. Kalung ahel in. Amaho bon hin tuni chan chan geiya. Hiche lai pona chu Pathen lhakang le la. Pathen lhakang le la nan to tuni chan geiya. Akhum khan chan a. Pathen huhhingna. Huhhingna loupi tah umna muna an jot lut thei ho kagel a le. Kakipah in. Kaneo lai a pat na amaho, ama seina noiya, ama oja hina noiya hung khanglen kahin, tun, igel a le, tua tabang. Hichan geiya Pathen in tu det te, ihin ding uva chu. Tuni khoa hilai muna hung kalso jousen. Tua Pathen in ituh det nau pa lhakang talouvin. Akhum khan a chan, akhum khan a chan tu utin. Hilai a, tua, hilai phatthei kabou hi masai poi. Vana, nagou diu tamtah kakoipeh e ti thuphon pan sei. Hiche pa chu, kinem puma ijot uva, koni pi sel lang, koni pi dem jongle. So hi, imasa kijamo sah ding. Ichepi pau hi, jang kei chepi tin. Tu det jing utin, taona kigel to to tin. Eiho le eiho sese kimel het ta diu katahsan in. Kigel doh utin, ilungmel kigel doh utin. Pathen anga, koi chapa lamlhang lho lou, kim nam ni khat. Pathen Calvary ngailutna jal a, chonsetna pa chu ingaidam phat in nitin chonset kiti chu aum ding mong ahi. Hijongle nitin chonset a chu apetpet a ngaidam kithum a, kisem phat phat mong mong ahitai ti kei athah pen kahung kigel doh tuni kho hi ngaito le. Hichu kakigel doh, ipi a kigel doh. Nangho jeh a, hilai mipi jouse a kigel doh kei. Nangho jal a kigel doh kei. Hichu ngaito ji le. Thil jouse hi, tua hi example khat gasei ta ji le. Pu President hi, tila, ana hat. Thailand a che, Bangkok a che, lhai lhai jeng. Pathen ama hi tila pat a mipha ana hin. Pathen thu ana kibul khomi. Ahinla, hilai a, amun tah a ahung lutna. Pathen in, hatchungnung Pathen in, lenga katun nahitai, atia pat a, ama hi tahsa lhahsamna lentah anei. Ama jong Pathen koma taopeh utin. Ahatna, inam sung phatecha avil thei a, ahilouleh, nam sung u avetsui theina dingin. Lhasam tah ahin na hin. Taopeh leu hen, Pathen alunglhai a le, akeng, athajungna ham, ahoilaina ham, choi, hung dam in ti kakinem in. Achu Pu President in taona mang utin. Hichu phat le, tao kit phat le geldoh utin, ti kasei nom in, chule evangelist teni jong hi, amani mihem ahi nalai in. Mi nasei sei, behseh phat jong hi, hung boi thei ahi. Amani jong taona geldoh utin. Pathen chate dinga chu kitaopi, kitaokop ti hi eiho talent ahi ta. Achu kitaokop jing utin, kigeldoh jing utin, aphat seh in kisumil pou te ti hi, achaina kahin sei hin tin, kei hi mi banga thusei them jong kahi pon. Hia chu, hia kasei ma bang chu, adem behseh uva le, themkhat beh hechen nem hon ta, kahung dingdoh thu ahi bou. Ken nangho dingin, tuna hung kalsong u le nao ho dingin, Pathen thu a, hiche kahoulim a kona, nakhantou ding imacha kasei doh jong poi. Jong kei jong chu, Pathen thu a chu chapang neocha kahi nalai in. Tahsa in kakum 60 chung ta jongle, Pathen thu a chu vutvai lou a kichim kahi nalai in. Na boss pan ahin sei le, hin sei kate. Kei jong hi, hilai a hi, thil kiti chu kasei ma banga chu, chel chunga ito gona le, tola kito, tola to ho la a jao masat ngai. Hilai a dingdoh nom a le, gam ong la practice bol ngai. Hichu, Pathen thu mo sei thei thei thei. Hilai mun chenga kimo din din thei lou ahi a chu. Tuna kisung lel tah kahung din ahi. Jan hi chun, nidang a chu kachapang ho, tileng. Kei ne chapang ho khu hijongle, hethem lou ho hi, counseling a katha lut ji. Kei chu ahile dan a, tahsan na bukim le dan a chu, atha lutna kana pan le, kangaito to le, kei hi, imasa kei lou kong kigel doh ta chu. Iba kahi lou, an kamu ti sanga neo a kong kigel doh pa na. Kajao re ta. Leiset mihem na kamai pul si kakitum a kava lut le. Hiche pam kaja cha. Chapang neo cha cha la kajao ding. Ahinla, lhagao thu chun, lhagao thu chun chapang alen um pon. Kei tabang ho chu chapang ahi nalai in. Chapang neo cha khat chu Pathen a hana chu alen ta chu. Apiling ta chu. Nana kajao chu. Kalunggel tong kitoh tapon. Councillor pa hin, speaker pa hin, Pathen ijat na bang. Ni hi kan ti. Ni kati chu. Ni hi kati lou le, iti khat kati thei dong ke. Ahi chu, hai tan na gel vin. Pa man chapa man. Na. Ahile, Bible jong hi chun, evangelist pa chun, Bible chang mun ding an hom khen le. Ka ve na le. Alang khat na chapa kimin pha kit lou. Ahile ka lunghang a le, Bible sim ho hin, Pathen thu kinil sai kan ti ta chu. Hi ding e, he chin. I kikhop ma ma kei tabang num lai mo e ti chu na. Bible sim ho hin thu le thu kinel sa e. Apa acha kiti chu. Apa acha ti le ni lou long. Pathen ama bana. Apa laltouna anga tou. Ahung kumlhan leiset mihemte chonset jin, leiset naosen jong pen Calvary cross sunga thi tai. Achapa thi chu. Na. Achapa thi chu la pa thi nei sa hom. Ala Gethsemane hon a, ataova si pe siam til. Evangelist ho toh kong kilou na. Gethsemane hon a, ataova chu. He Pa, kamasanga um, nalung alhai le neichondoh pin ti chu. Apa umlou a la pa koma tao dam kati chu. Koi koma tao dam. Pakai. Apa acha Lhagao Theng ti na. Lhagao Theng cha la Lhagao Theng ata. Chu min pha da ti. Apa acha, acha um jeh chu apa um ahi na. Apa acha kiti chu. Adang dang a kapan lou pi chu kei chu. Athi kon chom chom Pakai Jesu, athi kon chom chom a. Gethsemane hon a ulsalong a taova chu. Ulsalong a taova chu. Apa koma tao chu. Ala gulpa koma tao nei som. Apa koma tao chu. Hita chu kani le jana chu. Hita chu kani la le. Evangelist pan event. Hoi teni ni sa ni. Kalunghang kigo chu. Era, ita ni sa na. Kati ti sa ne. Cha chu hilchen ta ne. In hilchen chu kahaimil bel bul kit tan. Pathen chu khat ahi ti chu ma na. Pathen chu khat ahin. Leiset a hung koma chu Jesu ahin. Na. Ko cross a thia chu Jesu chu. Ahile, athia thokit na chu Pathen ta chu na. Pathen chu khat ahi ti chu, ana chu kahet chen nalai ti. Tua jong, kei tabang a lungno phai ma lan, kijapi pu tin, hilai la sa ti khat bia bia le. Het chil lo ma la, counseling a Saturday na jao ji the. Hilai sanga thum jo hilai ko. In noi la ko thum jo bu. Ya so jani chun, kong kigel don le, ka kipa dang nan chu, he ha. Kahet masang baptize kana chan doh a, ji kana nei doh a. Hichan gei tua, kateh kon, kathi kon a, tha le jung kanei lou nunga, Pathen khat ahi ti, kan gel doh, kan mu chen hi, Pathen vang, kahet chen masang chun Pathen kahin khola tale. Na, kei kigel dan chu. Kahin khola tan la ipi kati di tam. Tua kahet chen phat in la jong la kho kasa tapoi kati. Pengthah thu ahin sei kit chu. Kei a hi, pengthah crusade kiti a kana jao tho hi. Pastor Chungthang kiti khat ana um e. Gel su kei. Tulai oi Pu Jalman lunggel khoi hi. A power nei dan chu kati. A power nei dan chu. I bol khel a le toh kam pe ngam chu Pastor Chungthang khu. Hiche va khu ipi ti tam ti le. Tao tang, tao tang, pengthah tang tang. Ka tao tao a kidoi lou phat, ka toh kam ta pe ka le ni. Pakai Jesu Christa nanga dinga thi ngam a le. Ibola ama dinga na tao ngam lam ti chu. Ama koma na tao ngam lam ti chu. Ka vet chu, ka lungdong. Hoi langa jam don him nam ta ka jam. Gun ta gun. Hichong, hiche behseh chu, hi dih lou di dan chu. Na se cha baya bai. Ka chu Bible in. Ka nam kol jon chu, apothim te dinga jana jang hin, apothei lou te dinga gi a gi hi ti. Jana chu kihet chin nalai hi ti. Kisei sen lang lai kong mo chen den mai ti. Hilai a kichen lama thu la la mai chu. Ama vang hi. Kisei, tu kipotdoh kit le kei, alhep a lhep nom. Satan thaluk chit na chit a kei. Satan thaluk na chit a kei kati chu. Kei lekha kap kei hin lagao lo kati ipi lo. Ka thaluk na ngem chang chu. Mun khat a khun lekha na kal na blind blind kati kit le. Ka ga vet kit di ta chu kei. Hitobang mi bip sum su kei bou ve kei hin. Hia chu, alhem alhem nom kei hin. Achu alhepna lha louna dinga chu, ipi bol dem tia jan ha kangaito chu. Kalhi pul lah lah leu e. Kan jo dan kan jo lou dem ti vang kasei thei pon. Hia chu, hiche ho jo dinga chu, taona ngai e tile. Masang lai banga, lou lho thil pol ei bol talou in, taona cheng sese in. Ahi dan dan a, in lum a, kima bu bai sa kini ni. Khulanga vale le a, harum chan le la lhem da lha sanga chu, nisi misi ala kikhom le ding pachum, pachum. Mi 99 la chu ni kija le 100 lhin nan, ka kipang le kho poi ti, ka kigel lha e. Hia chu, tukal hi nin mu jap jap mai thei tai ken. Hiche chu he jana counseling a ka jao phatchomna chu. Pathen nia kana koi chu khat ahin, pengthah ding dan a chu, Eden a kona, Eden a chonsetna jouse, ilhatdoh dinga chu, Pathen in achapa ahin sol a, Pathen ama hunga, kiti le jih ding, ni ba chapa kiti le jih ding. Hunga cross chunga, leiset mihemte mu dinga, mu thei a hung thi pa chu. Hiche pa chu kitahsan a le, eima dinga chu. Adang, adorkar tapoi ti chu. Dan hi hoitah in, hilchetna eipe in. Ipe uvin. Ipe uvin ti poi, eipe in. Hiche pa chu ama jong, ama chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Jani ka kipa dan chu jat chom e. Ipi kipana kanei tam jong kasei thei pon. Kalungsunga chun lunggimna, ahilou le, chong kanei behseh pon. Kipa tah in lang kajot e. Hia chu tua nang kakigel a le. Khovah kal kangah le len. Kahung le lai khu, gari kangah le mi tam behseh in. Kaja a chan le kahung lut. Lai a hi. Kaum le le le, oi Pu Thanglal in, jo, conductor pa chun in phone in. He pa nang phei tam ti henge, leitu la kaum le le tai. Hung lut, hung lut tin. Kahung lut na langa thip chena kakitun e. Kangaito ji teng le thil umdan hi. Phat chesa hi ga nung gel leu hen, sopite ho. Tuni kho hitabang ni, mu dinga na kihinsah nom na ho. Gal in Biren hi, mi phatah hi kati chu ken. Biren hi tabang lungthim sen ja lon langa, Pathen i kou lou diu chu ho. Biren hi, WhatsApp a sa bang la kon kha loi chun, pon kasilpi thei e ati chu. Biren in, i nam u, tha chimit ding, noimang ding. Blackboard na, song a, thil kija, kisumang tabang a, kisumang ding go ne. Ama vang Pathen in lo ja, Pathen i kouna lang jo in heidoh, in heidoh piu hi. Mi vang phachungnung hi ve ho. Hia Pathen i kouna pau sumil pou tin, i lungsunga ginsah jing u tin, tudet jing u te ti hi. Achaina kei a kahin sei hi in, kei jong ma ha, bona, kitao kop jing u tin. Pathen anga, nikho khat le lai kisukim ma nikho khat le. Evangelist teni, makai ni no ya i ho jong. Mun khat a kijot lut theina diuvin. Pathen hoitah in, dingdet tah in, thilong pumin tao u tin. In nauva, kitudet jing u te ti achaina kahin sei tin. Mi na sei khel sei val. Ama na Pathen in ngaidam in lang, thu changcha kahin seidoh na hi. Aphachom ning i seidoh uva le. Pathen in ibonchauvin phatthei boh peh tahen, kakipah e. Pu Linkho kipapi u vetsahna khut ha beng na beng u te. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Momoi le Tracy kou tin. Chusunga chun kiphalna khamkham Pathen a dingin Pathen lenggam nan tongkhom kit u tin. Tuna amani Pathen vahchoi la sa dingin phat kan pe. Hello, hello, hello. Tulai ka natoh ka kino thim ham, ka hung lengdoh chalin. Pathen thangvahna dingin, Hepu PS in asem Loupi Chungnung Emmanuel ti la chu hin sang e. Hahsa diu. Hello. Pathen tun ka mipa ti la hung sang ka. Hello. Abul a pan o. Veuvin keima namkha chu katundoh ding tengle amipi ho katung pon, asepai katung pon. Mipa leng ding pa chu keiman katun ji ahi bouve. Kami Israel te kana tunin, keima lungput pu a David kana tun ahi. David katunin mipi kahoupi pon, leng ding kahoupi le, keia dinga lhingset ahi. Hin solin dindohsah in hung nai hen, akhut na hin sa, tha leng dinga David kalhen bangin, tunin nangho leng dingin, kamipa chu keiman kahin lengdoh tai. Nanghon nakilhen diu hile kamiten Saul akilhen banga nakilhen khel diu chu kaphal lou ahi. Nanam u kalhen ni apat keima nama hi kana lhen ahitai. Tun kalhachan u hin kouvin, Samuel mangcha David sathao kinusa banga, hiche lhachanu khut a hi sathao anu angai e. Kamipa ana lheng lou hileng tuni kho jong kana umsah lou ding ahi. Tahsa a nangailut u ahipoi, lhagao a nangailut nau hi keima lunglam ahi bouve. Kamipa keima a um ngailutna a vai ahom dinga kalhen ahi. Thu katan a vai kahom le koi ham anel ding pha kasa ahile phasa jeng uvin. Hin solin dindohsah in hung nai hen, akhut na hin sa, tha leng dinga David kalhen bangin, tunin nangho leng dingin, kamipa chu keiman kahin lengdoh tai. Nanghon nakilhen diu hile kamiten Saul akilhen banga nakilhen Neilen khel diu chu kaphal lou ahi. Nanam u kalhen ni apat keima nama hi kana lhen ahitai. Tun kalhachanu hin kouvin, Samuel mangcha David sathao kinusa banga, hiche lhachanu khut a hi sathao anu angai e. Keima eitahsan a, eibel leng chu keiman katun a, phatthei kaboh jin, keima lunglhaina a. Hinkho aman jeh a ngailutna katun peh nahiuve. Aman angailut mite jouse angailutna chanchan katundoh ding ahi. Kamipa hi kana lhen lou hile, hiche lai muna ka-o najah nau jong umponte. Kamipa hin solin dindohsah in hung nai hen. Akhut na hin sang, thalheng dinga David kalhen bangin, tuni nangho leng dingin kamipa chu keiman kahin lhengdoh tai. Nanghon nakilhen diu hile, kamiten Saul akilhen banga nakilhen khel diu chu kaphal lou ahi. Nanam u kalhen ni apat keima nama hi kana lhen ahitai. Tun kalhachanu hin kouvin, Samuel mangcha David sathao kinusa banga, hiche lhachanu khut a hi sathao anu angai e. Keiman kangailut banga nangailut diu leng katundoh chu keima kin ahi. Tunu nangho mi tampi asang asoma simin ka-o najah u kakipana. Hinla asang soma amipi hon ka-o najah u sang uva, keiman kalhen kamipa in ka-o ajah hi hamphatna tamjo ahi. Kamipa hin solin dindohsah in hung nai hen. Akhut na hin sang, thalheng dinga David kalhen bangin, tuni nangho leng dingin kamipa chu keiman kahin lhengdoh tai. Nanghon nakilhen diu hile, kamiten Saul akilhen banga nakilhen khel diu chu kaphal lou ahi. Nanam u kalhen ni apat keima nama hi kana lhen ahitai. Tun kalhachanu hin kouvin, Samuel mangcha David sathao kinusa banga, hiche lhachanu khut a hi sathao anu angai e. Lalpa loupina chang hen. Pathen vahchoi la sa teni. Kipapi u vetsahna khut ana beng kit ute. Tuni chu Pa Jangminthang geldoh umin. Akum akum in operator in pohpeh uvin. Tuni nikhat ahung lou le aboi jengin. Ama hi kipapi uve, san khut ana beng mong mong ute. Gollhang ho operator jil nom in vale mi khat le ni, mi ni le thum beh apoimo in. Ikisah diuve, kihetto diuvin toh, tipna kanei uvin, tuin Pathen lachan nu, achai chan gei mapui diuvin, ama khut a pe tauve. Insung mite ho jouse sun pha. Iphat u hi achaina chu ahung hitan. Minute 10 ham khat bou um tan. Kasei ding nahet nauvam. Hengin natiu le tou jeng thei ahitai na. Anom lheh jengin phat chu ache lam hepouvin. Pung 1 makhai ahung hitan, pung makhai bou phat inei tauvin. Kino chengin ken jong kasei nom phabep hin sei inge katin. Tuni vang chu phat chu pung kah khat beh amang da chu kahung kigot ahin. Pung makhai ham khat amin, sei ding atamin na. Hilai muna ding doh doh hi isei bang uva imu tam ji ahin. Kinga thei ji lou ahitan. Conduct pa jong hung eo dan got le kahung chudoh ahitai kahet jeh a chu. Hita chu Pu Lenkhou jong minute 10 seh seh atina nikhat ni chun ding o, ding o nadin phat le kihe tante kati le phat jouse la chai kei in. Kihoi jam hile tuchan hi sei ding ahin. Ahinla Pathen thu ahin chongcha bona tuchan ibol itoh isei u hi aphaset ahitai. Ikikhen jeng thei u ahitan alhinglel imacha umpoi. Hijongle ken jong kam khat kam ni sei dinga phat neipe jiu chun kei jong kahoulim nomin. Tulai tilang tu hapta sung hi, keini hi kaboi dehset lhon in evangelist pu le kei jong imut lou titi jong hi isei khop um tan na. Mihing kiti chu imut le anom pen in. Angol banga pung 6 pung 7 lung le ga kikijam a, in vel touna do ho jong alunghan thei ji dan dan u hi apa ton karang karang sah uvin tin. Khatvei le kalen doh dih dih ji. Alunghang nei vam ta. Imutna thei hi ji talou na. Pung 6 pung 7 a lup nei jut le pung 8 pung 9 kah bou khu kilum ji ahin. Ahicha jong chu mit phadoh doh na kium chongle tulai hi kaimu pouvin keiho jong. Tihin kahah khovah vah uvin ahile. Pathen jal chun gel sangin nakichao poi. Pathen thu hiteng le kiding jou kit thouvin Pathen kathangvah in. Pathen eipui dan ho hi lunggil tah a ingaito ahile, athu in agil in asangin. Ipi chu hita jongle thilsoh jouse hi Jesu Christa ngailut jal ahi jeh chun. Akinel thei pon, akida thei pon. Inom uve. Hichun tuni kum 3 lhin ni chan itiu le, anikho hi thupi ahipon, Pathen in nikho jouse kei dinga kibang ahi tin, ani khat ni jong chu athupi, ni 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 jong athupin, kum 1 ni jong chu athupi mong mong, kum 2 ni jong chu athupin na, tuni jong athupin. Hinla, Pathen eihoupi nau chu, kum 2 sunga hi akehdoh doh chu naneh diu, kum 3 sunga pat a hi natoh gao naneh diu ahi tin. Ahile akidang in, kum 2 sunga chun koima lou lho tui thal imacha igel pouvin. Kei jong kalou jouse u akhul lhan ima kabol pouvin. Tukum a hin kathao anom lha jengin. Muchi katu ho kha gimnei mong mongin. Gobi lum hong khu neopin adom jou hih in na. Kahin kapen in gobi lum hi ti tiang ho kamu kha hin. Melse jeng. Ipi bang katu jouseu khu kolbu ho jong kaneh u ahitai keiho hin. Ahung kholai leng ho toh kakihon uva belpi pa. Pathen phattheibohna tukum a lhung ho anche ho kavet le Pathen loupina hi akidang in. Pathen kathangvah in. Chule mihing ho hin dan lim le mel jong tun kan jong kaseina in. Kum 3 sung nute hon in chen lou chen don talou a taona naman uvin nameo kikhel am kati le kikhel poi ti. An ngol imu uvam kati chu. Nampi taona nahung jeh a an nangol tauvam nute ama le kiheto te. Hiche lama ama imel u jong hoi cheh cheh. Hilanga lamkai ho jong a-oi u poh cheh cheh. Mangcha, Thanglal, Upa Mangneo kiti ho na. Ana ve momo ta oi lang u khang cheh, khang cheh jeng. Atui aneo hilou pi chu. Pathen in eivah u chu. Amen. Lhagao a iti mu hi chu. Nute ho jong ve tang un namel u kikhel mong mong. Niseh a in li mai tou le hoi cheh cheh. Ineh idon u le kikhel lou. Pathen eivah u chu, hallelujah. Pathen kathangvah e. Keiho didi hi, nikhat cha anchang kilo khat hol jong kache pouvin na. Mi hijat hi Pathen eivah uvin. Nangho jouse phatthei naboh uvin. Nangho jouse jal in tuni chan kana mat mat uvin. Hichu Pakai neipeh u ahi ti kamun Pathen kathangvah e. Ijakai chunga Pathen loupina chang hen lang. Tujan jong chu kakigel khovah ken thilsoh ho hi kagel in ahile. Evangelist pun akidemna khat in thot in, Mercy kasa val in, taona kamanpeh in. Hepan jong khat ahin thot in. Akidem jouse jong kei toh dem thau ha chu. Chinkholam kahi khah jeh in Pathen kathangvah e. Kei min jaolouna chu mi adem theilou. Hiche kachan ding hi kamang jong kana mat poi. Nanghon iti neimu vang kahepon. Jamo tah, itiem khat tah neimu diu, ahi chu kaisam pon. Mi gimse kahin. Nanva jong khotui jong kamo don lou ding. Mi na jong bubel jong kaneo a pat a soh khalou. Mi na bu jong kaneh ngailou. Kanu ni pho pho jing, agim a kagimset. Kanu te nang khoi me khing chao jong kaneh khah lou lai. Kakithensah louvin kagimset dan chu. Ahivangin Pathen hi apha in tuhin. Hichan geiya demna le seisetna le taitomna kachan vang hin kakipah thei. Ajeh chu asungguh hi kamuchil in. Mihing pachatna ngan ichan tengle ima kitongdoh pon. In kan jut chana chu pachatna kachan ahi na. Tuna hitabang thilsoh um ding hi Pathen in eingailut jeh a ihin dalsah chu iti kahin dal am. Kasei sei jeng in testimony neocha hin jot pah kit ing kate. Tuni kum 3 chan ilhun nauva hin kei jong kakipah e kaphon nom e. 1997 a chun gamdang kana jon tan. Theimo thei tomin India gamsung chutna thei chan a Pathen eipuiyin kahung kimangin Hindu Muslim ho kahin boipi in. Pathen na hung kitongin, hiche toh thu chun Hindu Muslim ho musitna kasei tan, bang dunga kalim ho tauva, suhmang dinga, ahet u le lunga sipseina ho te taute tua Pathen Christian doh hon. Ahung kon gei uva jong chu kachang kahi vangin kana ding jouvin. Ijat ve ham ihung bul uvin, insunga thil jouse suse uvin, accident bol ding ibol uvin, 50 60 ahung kon uvin, ihung bul uvin. Gate chu kihong le vang chu kichai dei tai chini chu gate kakam jeh uva chu kasep mo ahi. Ahivang Pathen in eihuhdoh in, hiche uva chun Pathen in kadinmun chu avetna chun, hiche kacha hi keiman kaven lou le koin aven dem ti chu Pathen thilgon hitan tin. Imacha ABC helou, kasei jingin ABC jong capital a jem lente bou kahet na hin. Hiche uva chun Pathen in kachan dinga lom lou, keiho Welfare Association a toh mun ahung kihol a chun. Imacha exam jong kanei lou, education ahilou le, PP jong ve lou. Qualification jong ve lou. Direct a CO le aloinu atohkhompi hon kei chu appointment eibol uva, service eipeh uve. Service eipeh niu jong kasei sei jengin, hitia hi nahung ding, exam a nahung tou ding tiu ikikou pon. Computer course neocha kaga bol. Hiche ni jong chu kalung aleng tat tunin, kalung hi kidang tat tunin. Apa hin nahung vah ding ahi, nilhah le mandi che ding nahung gei ji atin. Kei jong chun kabol ding ding chu kabol a, kalung a ikhat phat na chu, kalungthim a hi houin khat kasa a, ka computer a chu houin chu kasa a, asunga chu tounei mama kadoh a, Hindu ho Pathen kahousah ding dan chu na, kaga gol to chana, ka screen a chu kakoi a hitia hi kavetna kakigel chu. Hiche laitah chu sepai ho hung uvin, sap hon nakimupi nom e atiuvin, ipi ti, ipi thu tam katin, ahung uvin. Sepai ni ahung lut lhonin, nang hin lekha ijat nasim a ipi ham tin, ihung toupi uvin, ihung dong uvin. Ipi nagel lhon a tuta chu chun ihung doh ham, sir ipi ham kati le. Sap pa jong ahungin, ahung masanga nang chu kihoupi uvin ata, kahung kihoupi nei ve tin, kei jong phaten kahoupi in. Hiche uva hin inchung langa che ta diu te ati kit in. O, amasa chunga in neipu amat uva, sajai apeh ho chu, tua hi kei hi hung bolchah diu ahitan. Ijema tia hijongle, ameithal ho khat hi kilah pen ten kitham dei jenge. Phalou sile jong kachin training kihi tho katin. Adang vang chu kakap thei pon, kalban chu kakap thei jeh a chu. Meithal chom choi pa chu ka vet lhih kei. Iam ti khan a in bol chau jong le, i hung bulu lu ji uva chu jong chu na, ai a kun a hang a ti kha khu kinei hita chu. A in chung langa i pui to uvin, chung langa chun ipi pi ho chu i vetsah uvin choi na he nam drawing a le pi pa te, malum e, sab malum e ka tin. A cha chun thil hi um dan hi ka geh phat lai gui ho bang kijung am ka ve le le in. Hiche va chun la number kitah jong chu a kidan dan chu a number chu ka ga melchih. Hila chun table mi la chun che a bon ai ka lungthim ai tai kan kimelchih soh kei a ka hung suh le sap ho chong lhung ta ve. In chung langa ipi pi mama ta. Banga chun number chi che kita na bana chun to na kha ma ban table kha ma ba e ka ti ka sei le. Wow, a ti. Hin ve ve na ti jong le pui to. Kya karna chahte aap log, ipi dinga ta, I mean, ipi ham na bol gon ka ti ta chu. Sap mai vang chu ka kisa ta lou. Hiche va chun. Nang hin hoilai foreign a hoilai a college na kai am atin. Manipur lam ka hin, Kuki ka hin Manipur. He, Kuki kya hote bolo bolo tin. Sap khat nia Kuki jong helou chu ka ti. Ni a thei sau chu Kuki chu mi thei ta banga kha gel. I het lou. Ka sei in. Ale na ho langa chu ipi pi ti numei ho na custom ho ipi ham ti ho. Chomkhat i dong uvin. Kihoi langa pasal hon numei ho dehej a pi jin. Ka man ho khum ji uva. I kichen pi ji ka ti lou. Wa. Ya chu i dat ma thi mu na. Ata nuan ni mu ta banga chu mu tho diu, chu kicha tho diu chu. Ipi jeh ham tile, numei ho lit dan thu chu ka sei le. Acha ti. Na ho langa pasal kicho di nalai, cho angai lou pasal. Pasal ho i kichu ji uva numei ho ka da ji uva ka ti le. Wow, ati chu. Na, ka dei dei ka kilhen u he numei hon, in hel ji uva, hiche te, che te, ita chu hung ji uva, i dei dei kilhen e ka ti le. Acha, ya na hon numei na neu le, tuia na pai uva, na tha uva. Keiho langa numei atam chana, keiho langa ka kipah uve ka ti le. As, na ho mi chu thanom um e ti ho. Ai, chu ipi jeh ham tile, abul chu Christian kahi uve ti chu kisei doh tho tho. Hiti chun i bol uvin ahile, Pathen phattheibohna chun, direct chun sap pa chun. Tun ipi hon le nangin na im vangin, hiche laiya dinga tong dinga hi, nang ima jouse kan vet ho ahitan, na thilbol ho hi, Manglou ding Welfare Association a, regiment sunga phatchomna i nei diu, hiche nangin, hiche training na pe ding, instructor la nam dingin appointment ka pe tai. Ei bo gu nei tha gu nam kiti chu service pi u chu. Hallelujah katin ka peng tan Pathen ka thangvah. Amon jong hallelujah ti soh kei uvin. Hiche chu ipi ham ati uvin, praise the Lord kati le, okay, praise the Lord ati kit. Ahi chu va pat chun, i bulu ho, i that gu ho, i chang ho chun, sipai ka nei phat na, guard ka nei phat chun, imacha ei lo thei tapoi. Ka chi china sipai ka nei tan, gari ipi tan, CO samin, sipai quarter jong ka um tapon, officer quarter ei peuvin, hiche va chu nom tah in, eiho pao a soh le quality ho toh chun ka cheng tauvin. Ahile Pathen in ei ngailut dan chu, amangthah dinga ei deilou, ga soh lou dinga ei phal lou dan chu. Nikhat hi ka sei tan office ka che tan. Nom tah ka tou ahin, cha ka don in ahile. Ka sei bang chun civilian ho hi, ajeh chu security um tah jeh chu RP um in, abana chu gate mun nia chu duty um ahin. Hiche va chun civil ho chu ahung lut doh thei tapouvin ahile. Ka mu jin ahung jiuvin. Acha chun Pandey chu ka phone in. Ipi ham hiche va mi hung jia, hita na sol le leu chu, itin office a pat na chu kimu jang kei in, ipi ham kati le. Madam nang toh kimuto dinga hung u, I card la choi lou u, hiche hin mi atha thei hi ati uvin. Ken ka het chat taona ngaicha hi chu ka het ta. Hin sol ta din ne, i that le that tante koi ba na hin sol in kati le. Thilsem le mona ka poh lou ding atin henge kati. An sol tan. Anaosen an kipoh in, adam lou ahitan. Ka nao hi adam popo le sister na Pathen ka hou ding ahi. Hallelujah. I hung kikou doh hita chu chulai muna chu. Facebook khun ve leu chun Rakesh kiti ve. Ramesh. Pastor ahitan amapa hi. Katal Hindu ahin, a in jong ahal hahpi tauvin, a in a pat in adal doh tauvin, tuhin Pathen na atong tan, Pathen ka thangvah. Hiche pa chun ka touna muna i kou doh dinga Pathen in an sol. Ahi chu va chu ka tou a, damlou kitaopi thei talou, lhagao mang ho kihuhdoh thei talou, ahi chu va chu coffee don a i ti bep i phah sanga chu. Ahi lai chu dalhah hung poimo ta. Ahi lai chu ken service ka tup ma kan hung jong hilou chu, Pathen eipeh chu. Aphat na lhin phat na chu va chu ei ladoh kit chu. Suhmo kanei a, kabol moma ikisol doh lou. Alenpen kei chu, instructor kei chu, alenpen kei chu. Kanoiya mi asang um hi chu. Hichu chu training kapeh a, project kapeh a. Imin jong koima chan aphah ngam lou. Apa le aloi ho jong hin salute ibol jiu. Apa bou hin ibol lou. Nikhat jong aloi ho toh hungin aloi hon salute ibol soh kei, ama chun ibol hin. Ibol jongle kanop lou ding ahin na. Pathen in mihing apui dan, eingailut dan hi kasei gin nom e tuni. Pate nute tampin numei phengsan thu lah lou, numei thu lah lou ding, hiche numei tah ihou jong adimset in kapun athou ji. Numei phengsan jong Pathen in angailun, ajang thei. Jesu Christa in ilhatdoh niuva, parda akia chun numei ho jong lut thei ahitai. Hichea chu kihong kajao ahi. Amen. Tuna kulbin a eidinsah jong Pathen, Pathen kathangvah e. Chea kon chun hainomna lunggel kahin nei tan, apa koma kasei tan. Ni thum beh an ngol in taona mang hitin, Pakai dong ta hite. Kaning akit le, Pathen in Moses thusim in eihoupi e. Leng inpi sunga Pharaoh in a lengvon a kivon sanga, ami Israel te toh genthei thoh ding, Moses in akilhen in. Ken jong Manipur gam a tibukim lou ho toh umkhom ding kakigel lha tai kati. Tibukim lou ho ati apa ati jata chu. Gamdang hoilai ham khat nache ne. Manipur najot le nalhuh teitei ding atin. Manipur a tibukim lou ho ahuhdoh dim lou ding. Mangthah ding tave kakinoi e kati. Chule Manipur gam a Christian hon Pathen ijat ham ahepouvin, hiche hi kapoh ding kache ding kati. Hiche point teni chu kahin poh chu. Tibukim lou ministry bol ding, Pathen ijat ham hilchet ding. Hiche bouseh chu katup e gam a dinga. Hiche chu namna katoh theipi na kin kana gel khat ahi. Hichea chun taona kamang hon tan. Lekha kape tan ahile, sap ho hin, nalhoh a bong e lut ham iti tauve. Jesus Ministry, Pathen Jesu in eikouna kache ding ahitai kati le, Jesus Company chu hoilai ham, amahon lo napeh sanga tam chu kin nape nange ti. Company ahisah u. Jesu chu ahetlou company ahisah uva. Alo lho tam jep ding kin nape nange, tongden toh kanu kahung tan ahin. Kahung lhun a chun kasei tan. Kavet na hile kamitlhi lon a kipan tai, itahsan ho adon thei dan. Christian ihi vang uva, vision gao iboipiu, sum le pai iboipiu, building iboipiu, kum 5 Pathen natoh le in sah teitei ding, gari khat nei teitei ding ilungtup u. Lekha sim ho, Bible sim hon jong. Hoilai chun kahin sim chai in kahung doh in, Doctor, Reverend, Pastor ken kalo ijat hidem ti chu, jou ahipoi kadem in gel kit hiuvin, itup thupi pen u chu chu e. Hoilai mission a lo tampi na, hoilai chu inko pha kanei a, sopi pho nei het lut le, hichea chu kalo tam dan ti chu number one ahi bouve. Pathen natoh a neh ding neilou le pia pang dem ti chu, eiho proverb hi chu. Kei vang, an ngol puma katoh ding, eipeh le kaneh ding, eipeh lou le neponge tia kakigel lhah e. Mihing hina na hahna tama tam e. Phat le sile lhakhat le lakh ni lakh thum kisuto a, tua cheng khat cha kisang talou chu, i kiti ding. Apan le lo sang talou, in le kisang talou. Cha la kihou cheh cheh. Ahivanga Jesun gilkel in eilha poi. Amen. Gilkel in eilha poi. Kaha kasa lheh jengin, miho chu kapatim in kaven. Taona kaman lui lui a, thil kasei lou men jou le, aki vision neise, aki gao neise, aki lhagao mi sei tinte tia ka im jeng ahi. Patepna sangpen, taona mangin eikikouvin. Uicha kivuina tao dingin eikikouvin. Pathen in eihetsah tan. Hiche lai muna te chun ahetdoh phat uvin agicha tauvin, ka in lou man ding deposit kakoi in leuvin kahung kichondoh tan. Tunin Hoinu nu hung jao va, henu lam hung am. Hung lou dan ahi ve na. Ami hi am chat chat le phai. Chapang phabep hi akigundet sah tauvin. Numei ho, ajat chom chom a pasal, Tingboi nakhut hin dom ta he. Ding o, ding o, khatvei ding o. Thil hi jou isei tabanga kilan ding kanom pon. Amaho Tingboi tun jong ajipa ama office a le hi hon tan. Asin hah dan dan chu kipasal sah. Kong khon hong kho la lou cha pe tho cha. Ai ta la lou ta kia nga kho pe tho. Ahile khat pa chu eikit le akinunga asah kit in medipen akichen kulta kia. Box kadop u le tokang keh phat nan sut lhah le pasal ahi chu kahet. Numei vana kivan e ta khom jina. Maltha kiti, ahilou le Malsi, Tingboi, Hoinu kiti ho. Hiche chapang sese chu alhagao hinkho chu ka it jeh chun ka umpi tan, amaho sese chu ipi nati uvam, kei hin hil thei thei hi kahil uva, pon vea painting a pah kibol ho, ahilou le, ipi ham jat chom chom painting, ahilou embroidery, ahilou le parlor, hiche kin kana het sunsun project ho chu aman ding ka chapang ho chu class kala tan, kahil tan, ka umkhom tauvin ahile. Kei hin no chi joh ho aumsah e atiuvin, apa hi phone ana bol in ina he tauve. Isopi kinaipi ho chun, hoilanga chavai lama ma ahil hah thei dan dan u chu tijat um u. Ama khun adoh thei u chu. O, Chinkholam in chapang ho angailun Pathen thu ahil in, beauty parlor ahil in, painting ahil in, pon ve khui dan, sangkhol khui dan ahil e ati lou chu, no chi ajoh sah uvin, sum akihol e ati uva ihe. Adih lou dan chu na, kahung lhun a pat a seiset kachan ta chu, Pathen kathangvah chu. Apa hung lhun in achate avet le lungset tan, ana hedoh tan angailu tan. Chang chu setna thei ta chu, insung pohkehna thei ta chu na. Abanin kachate kanaute Pathen phatthei aboh soh kei uvin tunin, ami doh soh kei uvin Pathen kathangvah e. Kaga masapen e, in bahar a kaum a kahung lhun lhun a kaboipi chu amo loi. Aban chun hiti chun, hahsatah chun GFI Gospel for India khun councillor in kum 3 katongin, lhalo sang get get eisempi uvin, cheng khat jong la louvin, kol le vai Pathen houthah ho ding chun kadalha den in, councillor in kaumin. Ajon ministry bol ding, hiche chu mi toh kahung kihetna ol le kanga, lhagao hinkho kahin hetchil a chun, tibukim lou kahin hol pan tan, tibukim lou 54,000 val kahin holdoh jou a ministry hi 2014 a chu inaugurate ana kibol e. Hiche ministry ahung kiboldoh a chun, katohkhompi ding Pathen koma kana holin kana taovin, hoilai muna Pathen na katoh a ipi ti ding ham ti hi nasatah in pohnatna kana neiyin. In bahar a neocha khat a um kahin, ministry bol ding dan, toh ding dan jong ana um thei tapon. Pathen koma kana taovin. Ipi bol dinga nei koudoh a, tua hi langa hi mi in ningin ka veranda dung pouva nei umsah ham. Kanaote khat in January a nalut khat aumin, lekha sim nomin, ahung lhaidoh nom tan. Kapuiyin, University a Gujarat na lekha kasimsah in, BA ahin chai chun, achunga kana khol jouse chu kachunga kaseng chai ken lekha kahin simsah tan. Ahung potdoh in BA MA ahin chai tan, tuhin lou ajoh in aum tan. Ama chun a insunga eiumsah lou, veranda a eiumsah. Uichate umna. Pathen kathangvah chu hiche jong chu. Ken ama chu ka room sung a thupi laitah kana umsah, lekha kana simsah, university a kana koi ahi. Ka um jou louna muna. Patepna tampi kitoh ahin. Hichea chun, ahile chulai tah umna ding helouva, mi ning ka kanu chauva, mitlhi longa, samosa po kangan uva, ka um lai u chun, kana het kha lou, hepu an khulun ama jong hung ding hano khat ve, athah tah in. Thu kisei testimony, live a pang hon jong hoitah tah a namuna dinga, jou kisei thei lou in. Ama S Khumunnom Haosapu, ama hi ken koi ahi kanei pon aman jong kei eihe khapoi. Vohsa KG 2 ahin choiyin, hilai in mun pata ahin choiyin, kei hi eihung holin, kei mi in bahar a in ning khat a ka um ahi. Ahi tin jong kakihe kha hon poi. Phone ahin bolin, ka number chu Jangmang koma khun kilah. Pastor ho kaisah a, "Hepa, nang pastor nahi mam, ahilou le koi nahim?" kati le, "Kahi e," ati. Ajeh tah pastor a khun min kasep dan. Ahung a chun ipi ithu um hita, kiphat lamsah chini bong noi jong sa jong. Hiche nan chu a, "Hepa, he u, he nu, nahung hon hitam?" katin haosapi toh hung hon. Ipi ham kati le, "Nang hi kei dinga in mun kakisuhna khat aumin a-ong khat. Hichea khun hungin nang taovin nang Pathen na hung tong le chun, dih inte," kati honin, taona kaman hon a, "Amen," kati hon le, "Nang chu in mun pete," tin kakigel lha honin, chijeh a chu kahung hon ahi, ati. Kaneo a pat a kana het kha be hi hen lang, kanu le kapa toh ana kihe kha be le thu khat hi chu, mang tabang hi chu. Kei jong gangchal in insung langa chun kache touvin taona kamangin. Pakai hiche pa kadonbut ding dan hi neiseipeh in kati. Kahung suh in cha ka-om in cha kadon uvin. Vohsa jong anchoi nalai, chini bongnoi jong anchoi nalai. Ipi, iti dan a koi le koi hija kati. Kavet le la ju don ta le kilou kit lou, ju kham ho anbol thut ham kati chu. Hiche va chun, hepa, chi hon hepa kana ti chu, kana het lou, na Haokip ahi lam chu kahet lou. Cha kadoh le ansei phat na kapu te mong mong nahi phat na chu hepu kanti. Ka phone a vang chu pastor pa um nalai. Hiche va hin, lha li nei ngah in lang, lha li sunga chun hung kigel ing kating, nan donbut nange kati le. Amang chu tija kei. Lha li jou a hin, khatvei in call in. Ito nabah hitam, ipi nagel am antin. Hepu kahung ding ahi katin, kahung in. Na in muna nel toh song hi nang koi ham ati chu. Kahung koi khapoi, hepu kahepoi katin. Kahung le hampa dimset chilai ahin. Kavet le song gari ni gari thum toh nel hin akikoi. Hepu kei koi poi min in akisah gon ham koi a ham kati le holdoh ding ahi ati. Adoh le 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 galmol haosapin song ana sun. Zogam pa kapu Thongsei khun nel ana sun. Akidan dan chu amani tong chun kakihet lou, ka number jong kanei lou. Ahi chan sun phat a phang tu sana song pe ho chu galmol haosapin ana sun. Ahi chu va chun keini hin san kahung kipan hon tan, nikho tha jong kala jou pon, banga thing pe ho hi leitol a hi, ramta kakichai a kanot nisa noiya, lhunga plaster veranda ho jong ken kakibol a bol ding tha kila jou lou. U Khaikam chapang ho khu ahung uvin. He nu numei pipin thing nanoh chu vet la la le tiuvin mi khat thum le li chun ihung hu uvin. Amaho jin jong Pathen kathangvah e. Abraham toh loi ho chun, bang ho chu ihung not nampi uvin, ihung kithopi uvin. Ahile plaster kabol lai tah hi, akeh khat kabol doh hi leimakhonga kakem toh hung kitoh ta, akeh khat chu kadalhah. Kem a kache a kahung lhun a hi, akeh khat chu kabol le, kabol le le kabol le lou lai chu pohkeh chat. Kalung adan. Mi ho kadoh le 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 plaster hi nikhat na kibol chai hin, ni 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 thum kibol lou ahi ti. Kakipah dan dan chu. Ahivanga chu akeh lai chu kahu a kakhuti chen kit u. Anop dan kho kho poi. Hiti chun in chu kan kisah tauvin. Hepu hin sun a jan a ta le aloi hon alhep lha kit ding ahi. Ju don ngan hin aloi hon ahung lhep lha ding ahi ati. Chuchun aumdan pon ache suh le chavang kun aum tan, chuchun angai ngai na hi kit tan. Chuchun kakou tou kit tauvin, bol atin kabol kit tauvin. Apa hin, hiche hi achang am le boi ding ahi atin, hoilang ham khat a gari agalan, in neipu hin, chapang khat le ni ningpi ho loi apui in, a in a, anei agou, abubel mabel ho chu agapohdoh uva, hilai a tah chu kahung umkhom u ahin. Hiche jong hi life a jong ahelou dimset uvin, tukum hi kum 12 ahitai kaumkhom nau. Pathen kathangvah in. Akitah loi khat ahin, Pathen ana tong ding mong mong a, ana lhan anun apehdoh khat chu ahin, aman jong tunin atohna chunga, lhagao lama promotion sangtah anei. Khut alhang thei tan, thilha sanga aman thei tan, Pathen na atong thei tan. Kum 12 ahung lhin jou ahin, lhepna sang cheh cheh, len cheh cheh katoh jing nauve, hijongle khohpoi e. Ahelou chun ahetlou ding ahi jeh chun na, i oimo pouve. Pathen koma lhacha kana kithum masat pen chu ahi. Eipe tan katong khom tauvin, gari ho jong, tichun ase kamu kamang in kakijil lhon in katol lhon in, tunin ka u te gari, Eeco van sedeh a khat kana tol ji lhon, Old Bazar a bang le kanung lang lhon a mi kata bang le kamalang a kana ta ji lhon. Nikhat ni chu kasei in kaha nui lhon dan dan. Tunin Pathen in phatthei boh in tha la tol tai. Hallelujah. Adei mong mong ahi. Tha roksa tol phat khu di hou jong le mi ahou ji hi. Ahou a hou ha mit bi jong kha vam kei khat na kichoh in. Keiho khu katou katou lou kha het ji lou ahi ta. Pathen in phatthei aboh na hi. Counseling asun ajan a ka o jong mang jia kakijen ji chu. Niseh a kum hijat hi counseling kan bol ji chu. Tunin aman eikhel thei tan. Kakipah ji dan. Saturday ni le kin damlou kataopi le ama counseling a lut le ka on jep ta chu la. Damlou 100 val taopi ding tao chai chai le mi 50 60 counseling bol ding. Kalal ji mong mong. Kalal ji mong mong. Tuhin kakithu hon tan le kajang dom tan. Ka topic hon jong akikhel pon, katahsan hon jong akikhel pon thakhat. Ale tia kahung kithu lai tau chun Pathen in eingailut dan u chu athilgon chun akihelou u chu na. Baba hi damlou ahung kipolut tan. Koi ahi kahepon, hoilang mi jong kahepon, adamlou chu ahung kipuilut in kaman hon tan, ama jong lekha them tah, tup nei tah, chapang phatah ana hi in. Music jong lunglut, lasah jong lunglut, lekha jong them kachapa khu. Hichea chun kaman hon tan le, ama hinkho hi kasuboi ding, katha thotho ding ahi. Kadei chan aman eidei poi tin complain aum tan. Kadei mong mong e ati chu. Aman nadei em kati le aman eidei poi tin pharap ve. Chua chun kanao hi kan man hon tan adang ho kaman hon adam tai. Adam jou ahin, apu John hin, lha ni lha thum um jou ahin. Nache ding hitam, ahilou le insung mite kou ding tam, lhagao lama sun a jan a Bible hi asim a, taona mana katou le tou kadin le ding, maicham jong fail khalou, hitia chu, ima jouse apu toh keiho thum chu kakithu uva, mi jong atu, mi tua jong pang, taona maicham mipi jouse hi, taona le Bible toh kikhen lou a ta chu hinkho man e. Kahung kitho tauvin. Lha thum lha li alhin hin apun, nadam tan nache ding tam ati le. Mitcho albai ho lah a hin ken jong Pathen na katoh nom e he apu ati chu. Counseling jong kabol hon in, kani hon in kabol hon in. Nache ding tam kati le anom poi. Kaneo a pat a kanu in, Pathen natong dinga jong eina lhandoh sa ahin. Kei dingin hilai tilou Pathen natohna ding dang akilem umpon. He nu naphal hon ahile, nalung hon ahile chua in ken jong tongden tange ati. Kani hon a counseling kabol hon e. Hichea chun min Pathen natoh nom le akisoldoh nom tapon. Henge boi kati hon in. Tibukim le ho guitar la hilin, keyboard ho hilin, lasa hilin, maicham a lamkai in apangin, kakitho chu anop lheh jeng tan ahi. Kamachal lheh tauvin. Lha sagi lha get akum ahung lhin jouvin, phat sotpi a nikho chat chu kahe tapon, phat sotpi ahung hi jou hin, jingkah khat chu tu hi ahung hitai na ta, tu nikho iman lo nau, Thuphon ni hung kipan ding hita chu. Mi hi kamat jeng hon, thilha sanga doi le kau kamat jeng tau chu. Hichan April 16. April 16 ni a kidang tah a, kachapa, kakineppi pen hon, kamun pen hon chu. Maicham kasem lai tauva, touna a kona hung lhulha ta. Boi, boi kanao. Attack nan bol kit u tam kanao hi kata, kabei a jeng chuhna kanei jeng. Aham tapon. Oi pu John atham jong la ham tapon. Ahung kithal sen. Ama le ama le dipcha sim sao tah hin ahai in. Happy, happy in ti hon. Hiti dan a kachapan happy, happy ti ding. Kau ahilou le na that gon attack hung bol jo kati hon in kano hon tan. Ahipoi, nagel hon chu ahipoi. Ama na suboi ho kau le doi ho kahipoi. Kei hi leng khat kahi in, thu seinom khat nei a hung kahi ati ta chu. Live a hon jong phaten na ngai uvin lang, adem hon jong, adem lou hon jong phaten na ngai uvin. Tuni tilou a chu testimony seikit na di phat na lhom a lhom de. Ipi ham na seinom kati hon chun, leng khat kahi, ipi leng hijong le chun kati hon le, hethei hon pon nate atin alipdoh tai. Lipdoh ta. Jana pung 8 dan a hung kit ta chu maicham kasem chai vai. Ahung kit tan. Happy, happy atin. Ahi na pu John. Hiche achom jep tai, hiche hi. Koi ham idoh angai tai. Eini ni gin momo kau ho. Attack bol a hung ho ahi tapoi hiche vang hi. Pathen dong tate kati hon in. Kakituto hon in katao hon in kakap hon tan e. Pathen hiche hi ipi ham. Doi le kau na min jal in kaman uvin, Jesu min in akinoh den, hiche hi ipi hitam Pakai, kahethem thei tapouve. Nangin nei kithopi un tin kakap hon in, katao hon tai sot ta. Hiche va chun ama chu athim in, Amen kati hon khun happy, happy. Seinom nei a hung kahi. Nangho engbol a hung jong kahipon, mi suboi a hung jong kahipon, kacham a hung jong kahipoi. Nahou pau, na Pathen uvin, thu khat gasei tan tan sol ahi. Ahi chu chu, iti chu keinin, vo hithei ponte kati hon da ham. Thilha le tham le mi kipeh ji ta, kau le mi kiphong a, kipeh a sei ji ta na. Kahet kha hon lou hilou pi chu. Hiche va chun keinin jong. Ahile ipi ham na seinom chu kati hon ta. Ve hon in, happy le happy, kacham a hung kahipoi. Nahou pau Pathen in, kanop le kada kibang a thuguh sei dinga in sol, kaseinom poi ati chu. Kasei lou a la lai mun a ikihal lih ding ahi ati chu. Vantil ihal lih diu ahi. Ipi tam katiu le. Nangho Kuki nam mite hi, nini sunga nakithat gam diu. Nini sunga houin 250 val kihal lha ding. Nangho nam mite chai dinga, that chai dinga, nam khat hung kigong ding. Hiche nam mite chu hat na hat diu, nikhat jong napan jou lou diu. Ani ni ni le nakichai diu ahitai. Nang ipi nei jong kati le, hiche gam a dinga, na melma teuvin, na dou ding teuvin, ahou u a Pathen chu kahin, tuna in sol a, katu kha isi a in sol hi, nangho hou Pathen in, vantil ni asol a, kalol a imatsah nalai a, tolse na hung nei hon ahi. Ahile, akhuti ahile, nache ding. Hou lhacha lentah tah ho koma nache ding, amaho koma chu naga kiphon ding kati le, na Pathen in eisol jeh ahin, kei thun kahung thei poi. Aman hilai a dinga eisol ahi. Hilai a hin meivah neocha khat aumin, hiche va khu nache ding, kalhacha teni keng bul a, nabohkhup ding, natoh ding sese naga seidoh ding atia kap ta chu. Kalhacha teni keng bul a nabohkhup ding, nakam a, kau hon jong kau kahe, doi hon jong doi kahe ati uva, akiphon nau mun a khu, nang jong nahina naga kiseidoh ding, nabol got jouse chu naseidoh ding iti e. Achi jeh chu, chu sei a hung kahi ati le, keini jong, henge het Pakai dong kit ta ta kati na, kakituto kit na katao hon a kakap hon ta chu. Hiche thu hi kau le doi, acham a mi suboi a hung hitalou. Nahou na Pathen kiti chu, mi jousen asei thei lou. Hiche phat na chu, kakituto katao jou hon ahi. Phaten ngai hon in, na seipi hon inge ti. He? Na thi de. Jouse a mitlhi ama hung ne, ka ti kit hon a. Ka tham kit hon a, ka no hon le. Na hethem thei hon nai poi. Ka nom poi, kei jong ka chi nom tai asa e, ati chu. Ka tham tham hon chu kihethem lou. Achunga khut ka kon chu sa sa vala chi mang kit ta chu. Ahi chu vai jingkah matah hi devotion ka nei lai tah uva hung kit ta chu. He pi he pu, ka sei ngai hon in nikho anai tai. Hoi lang lang Kangpokpi langa hun na mang uvin, kei ni ho uvin, ka noiya pan, na phui u le na doi u na achau akisan tan, ju hon, keiho dei dan dan in hinkho na mang tauvin, na nam pumpi hi akichai tabang ahitan, na ho u Pathen na don tapouvin, kei bou nei boipi tauvin, hiche jeh in na Pathen u engse chu me. Na khangdong ho jong keh khat kei a hita. Nu le pa jong keh khat kei a hita. Na nam lamkai ho jong kei i ho um ta. Itia nam lamkai hon nang na ho vam kati. Hun na bol uvin kei ju in phui na sang uvin a kang na lha uvin kei ni ho tauvin. Hiche chu phat na chu live kan kapsah hon ta chu. Ka sei chih thei lou pha vannoi na het dinga ka kapsah ta chu. Hitia chu ama hi hung kiphong tai le, hiche vai, tuna na sei ding na sei dei tai ka tin. He pu, galpi hung nai tai. Na gal u naicha nam tan kigutup tauvin. Na nam sepai ho kol hon in lang, galpi um ding seipi hon tan. Na mi het jouse a kho kho gam a gam in, na mite thupi hon tan. Ajeh chu ni ni sunga ka tha chai ding ahi ve. Ka hi nalai chu, jao nalai chu me. Kei ei ho ho hi, kin ka panpi ding hin, ahat na ahat diu. Ahivangin na Pathen uvin tuhin vantil ni, ka lol a sisat na eihe ne. Hoi pu John in, na min beh a chu sei ta ngo. Kei Koupru pa ka hen ti ta. Hia chu tuni chan a, i dem jousen Koupru ho ni ti tiu chu, phatah tah in na ngai uvin ti chu ahi. Koupru kihou ahipoi, kiman ahi Jesu mina. Aga kiman jong ahipoi, ama hung kiphong ahi. Ana toh ding ahung seidoh ahi. Galpi um ding ahitai. Ajeh chu Pathen in nangho nam hi na ngailu uvin. Gal a na kou lou ahile, na nam u hi khat chacha, Pathen kom lhung diam lou phat na, Pathen in na nam u hi gal a kou a, hiche gal sat dinga chu, kei le ka loi ho pang ding kahi ve. Hiche chu ipi dia na Pathen hi nei ti tiu ham. USA, Korea, Bible na ga sim mana chu, imacha helou a nang mi chu thil a ho, Koupru bou ho na mo ti thei ham. Nang title, nang Bible sim, nang lekha sim chu Pathen a dinga imacha ahipoi. Alei lai chu hung ve tang. Alei chu hung patip tang. Ka lupna jal khuna pengthah hon jong, Koupru pa ho i tiu chu. Taona jousea chiu, Pathen thusei a la sa u, va u. Koi koi cha toh jong u, chavai u, ka lupna jal khun chunga pengthah u. Korea Bible ga sim uva. USA Bible ga sim, hung doh phat uva, Chinkholam thil ho ga tiu chu. Ka kipui le le a la sa ka nungjui, counseling ka bol a pengthah, ka lupna jal khuna pengthah ngan chu tunai diam hoi. In kiphin doh la min u bona kan seidoh kit. Im dim lou pi chu mai pi jou kisei dam kan ban seidoh ji ta chu. Kama chu. Va le le va kei graduate kai tai. BTS kan chai, MDiv kan chai, CPPTS na chai chu Pathen a mu lou pi chu ne. Ai ta chu lhai le la mi dem le le lou ding. Pathen na kitong ipi ham na vet ngai. Na pengthah na mun chu geldoh kit ta. John Thanhoi a na ma, ka hung puidoh a counseling ka bol a na pengthah a, la sa ka kipui a, ka kithopi a tuna Bible na sim ui lou. Hita tuna na lhai le la, Koupru ho ni ti le le ham. Na ngah diu. A kihai khat cha um lou pi chu. Mihing khat cha pha um lou pi chu. Baba jong, John jong, kei jong, keiho jong apha ka um lou pi chu. Ka mihing hinau hi nasa thei vot. Nasa vot hi jing. Ka sin ha dan u le, ka kukal dan u le, ka phatmo dan u hi ngah khe. Pathen in ja ji va bu ka din u hi. Pathen in pui nau. Hiche thuphon ho chu hung um ding hita. Hoilai muna chu mipi tou va taona iti man diu tam. Evangelist pu toh veranda khu ka tou hon a taona ka man hon. Nupi hon in mai a sa tin kikhu vai nga jiu. Pu Thongseijou gampan, amel se behseh phat na, tin ahin choi a laiya khu, tin bu khat ahung khu a, anoiya chu taona ngaicha hung tou u. Akijen dan. Hiche laitah chu ipi hung ti kit tam. Hiche masang jep ma chu taona kana man jeh un kagenthei un laitai. Saikul a houpu kanao jin Pathen kathangvah in. Tuchung jong hospital khat a san athenso tauvin. Houpu kiti pa hung valut kit in sum lakh 5 ahin pui. Kahin kapen a lakh 5 katuh kha lou. Kakin li di chat chu la. Joho film khat na sum atam mu behseh a thimil pa ho kabah di chat. Boi nang koi na ya sum nung piang gal masang hi chu chi. Lockdown masang. Hiche sum hi nung pi ham boi kati le. Ei tai laiya, leitol dunga na tao hon hi vet la la me. Taona in khat beh chu sadoh hon ta ngo ati. Nang koi nem kati la ning kasei ngai he ati. Amin chu kadoh tete le houpu kahe ati. Kimel chi di kati chu. Aphat phat le demand bol thei ding au. Hiche va chun kidang kasa da in noi hi neocha khat kalai hon a evangelist pu toh in noi khu na counseling in dinga neocha khat kalai hon. Achunga hi tinpi etai pha dinga hiche nute touna lai kah chu chu kalai hon chu. Kabol hon le. Ahung phat na chu vo kijen behseh a anoi lang khu kasuh lit uva. Counseling in di khu kahin sem lit uva na. Asum a chu kati cheng khat jong, chacha hung don lou a hiche va chu in noi counseling in khu kasah u. Ahile kataona man hon chu amun kikhel nailou chu counseling in di um ta. Mitchol bai ho imu ta. Hiche laitah chu konan sol kho ham kihe talou. He Pu Lenkhoi hung valut. Kasei jongle, atun jong asei mangmo kei in. Mi pengthah lou vang chu kati pon. Lhagao mi jong hilou. Hetthei a ama chu lhagao mi aduda kiti jong kija khalou. Hun sunga thupi achangin la san ama mong mong khu Pathen het mi jong kiti khalou chu kaja khalou. Sial in ato kha kha chu kap me kiti chu. Tijat um ta chu. Kap hi jeng chu ama topic chu na. Veili ahilou le kap hi chu. Saikul langa kan kuteu kha mini pha jongle tija uve. Sial toh na kithu khu na tija lou ham atiuvin. Hibanga phatna kati le, kei jong kamu le kapel jiuve tiu. Kicheh cheh mi kitah, mi hangsan ahi tiu chu. Asei set lou piu chu. Gal hangsan mi kicheh, mi kitah ahi tiu chu. Ahung in ipi agel hitam, hilai sat hi ahung sun. Achung hi sat asun kit, he pu na sum bei dai tai kati le. Ipi sei nei mo taona in dim louva, angol banga leitol a taona hi mati chu. Kidang kasa da. Mistri jong chu mi kit mi ko hi aguina. Sat ni vei ahin sun. He pu he ipi bol gu nem kati le. Hiche jo loi loi in apha e. Lhagao mangmatna ding ahi ti chu la. Damlou ho taona kiman u la kitholna ding jong chu lampi angai e. Hichan chu ja lang chan kho lah bia sat asun hi chu. Cha kaga dom a, ka in hung san kaga ti lou pi. Ka in nisapi dia kaga ti hon lou pi chu. Ipi ham khat jeh a Saipikhup kakipah a, na ngaidam thum a kachena lai u bou chu me kakicha behseh uva. Saipikhup kakipah uva ngaidam thum a kache le in hung sahpi u. Ana kima het le kijen di dan dan chu. Sat ni vei ahin sun a in hi ahin sem gangchel a ahin sah ta chu. Gal hung um ta. Thuphon hung um ta. Asei banga khoimol leng ho hung kiman ta. Ajat jat hung um ta chu hichea chu. Akino ji dan. Ahile, kidang kasah dan chu taona in dinga kasah ahi tile. Tuna nampin taona mun a inei tau. Hallelujah. Gal a helou hon kei khutdo, sum hol, sum ngailu a nigel u. Dong uvin kati chu amaho hi. Pu PS le Pu Jalman sah nei sah uva. Amanin kei sum ipi nei sah uve pi khon pu e. Chini kilo khat jong acha khon he. Dong uvin cement bag khat natu hon anti nang dong uvin kati chu. Pu Jalman jong cement bag khat acho lou, hepan jong acho lou. Anoiya mitlhi longa tao hon e. Amen. Amani ni kithopi, amani sah nei sah u dihlou pi chu. Palchi ho, palmoi ho khanglai a, sum jouse kichai doh u ta chu. Tahi macha cham talou. Hia chu gal a ima don don a idem u kadei pon. Sat akisun chai phat in kachate dingin umna ding, lupna ding in um tapoi. Taona manga hon kachate lupna chunga tou le, lupna noiya chu chaku ana um a, Kachapa le kamonu Kanthong hi, jucha kua chu khilut ni ta chu. Nute ho thao a tou le. Kachapa lunghang. Nataona men hi suti bol to mama. Suti lhan ne ti. Hapta khat beh, lha khat beh suti lhan ne, naha tao behseh, kachim e ti chu kachapa. Kalumna jong natou sita ve ta kap kap jing hi chu. Hiche laitah chu MLA khat hung chu. Kakou jong hilou Pu Chamang chu. Hiche in hi, hoitah tan kin nasemtup ping kating. Nasah ping kating. Date 20 le thi song ho jong ana kilah pan tan. Nasah ping kate, ati le. Galpi ham tah jeh a chu ama jong chu, asum apai bona kalha chai kei a, neh ding neilou a, ana ana lubu ajam doh pi. Hiche a chu chin chu sa thei talou. Ka oimo poi tuni a chunga jong kalha se pon. Ahile hiche chu mi khat in ahung hedoh tan, in sa talou dia kamu chun, kin nabolpeh inge ti chu. He o bol hih in, nakisih ding ahi. Naji nacha nanei in, insung mi nanei in, ajou teng le nahung boi ding, insung an tohkhah ding, nakiphunna hung um ding. He o bol hih in kati le, kabol ding ahi ta insung langa kaldoh a, nam agala a, kei le evangelist pu hi kaldoh sah ji hon lou. Design jong ama nadei tah a bol, ima jouse. Ken kanei khamkham a kasum mu ding min, kabol ding ahin, kitho thei thei in kitho naute tin. Hiche va chun thi man ding 1,30,000 kapen, cheh man ding 80,000 kadin in. Kei chun hiche va chu kapanna thei hijat chu tam kana tin. Tile ho, bang ho, ceiling hi mi khat in hung sempeh kit in. Sasat hung mai thei hin, ahung le chunga kipa thu kasei. 3,00,000 vala ceiling hung sempeh. Electric gui ho jong free a ifit peh u. Bathroom latrine, Sintex ho jong abona ichohpeh uva ihung peh u. Hichea chun tile chu kei sum in kakichoh in. Tin chona le thi chona, nikho tha ho jong nasatah chun nei khamkham in kakitho uvin kasa tauvin. Lungmong tah in kana um uvin ahile, tukum thum lhing ding kon hin asapa chun kajipa marup hi ama mina ana um dan ahin. Marup aphao phao hin ka insah man atin abon in ana kilah tan. Ana kikah chai tan akhoh poi. Kajipa alhiso kamu khapon chuni chun alhiso in. Ka pension sum cheng khat jong kachan lou. Tuchan a mitchol vai kabah a. Hiche pension sum, lhakhat na 20 30 kamu a marup kakijui chu. Tunia kalepeh ding nahi ana tile sasa pong kate. Hisap jong kana bol ding kana jihdoh ding ahin. Imacha min ini kisahpi tia, nampi hetna jong kiphongdoh a, pon jong kisilpeh a, ankong jong kisem a, kipa thu kisei chu, kiphat lam chim thei lou. Kan sei sei le kan jot pai te sei lou ding kati hi a. Ahivangin sum amu phat chun abon in akihen den tan. Ka insah man ahi atin, adeijat chu ahisah min, adeijat chu akihen den tan. 1,08,000 ana pen. Asum amarup jaona a chu 12,00,000 lang ahin. Hiche chu akilan a sum chu aven room sunga kap in. Kalungset dan. Gari akidemand in thil puhna ding, achate puhna ding, lou konna ding khat akidemand a order ahin. La thei lou ding aum phat in a cancel in, kalunghang in kala thotho ding kata, ka order phat e. Pathen eipe ding kata ka order phat. Ahung konna ding jong kanei naipoi. Hijongle ka order thotho e. Ka Pathen hing jing ahile, hilai mun chan tollutna um ding kati. Nakah lou ding kati. Ka insapa jong Pathen avel in phatthei boh hen lang. Koi toh kihou a, koi toh suggestion agon a, koi ho titin, ahung jongle lhanmol langa touvin, Kaolengpa hung nin asei tan, hiche insa khat aum e ti chu chapang nu chu. Ama chun chini a ko jin sarap abol ji a, tasam se ji a ti. Akisin a engsin, atilsi jong aum in. Nahung boi diu ahi ti chu kum ei masanga nasei. Lamkai ho chang kampet uva nasei ta. Tujan ni tulhan chu chun bol chat tan. Ama jin jong Pathen kathangvah in. Hiche in hi nampin ahet chu keiman kakisah ahitai. Tuna pat a ama sah ahi kati talou diu ahi. Chunglang katina, chunglang hina. Achung khu tin kikhu maimai ahin, sat kisung lou ahin. Hiche hi kihon, apan a pension a chu kisah ahitan. Kana vahsan in kalung alhaisel e. Kakipah e. Pathen kathangvah in. Pathen in eingailutna phongchim phong katin. Hiche lai la chu in vet ahile counseling room houpun asah. Nampi taona room pulen khouvin asah. Achung chu hiche pa chun asah ana kiti ana kiseisei ahin. Ahitapon. Hijeh chun gal a van ule kei hin nampi sum kachom a in kakisah in athang uvin ahipoi. Pathen ipuina, hiche nampi avilna dinga, Pathen tohgon nasatah a namkha hi. Pathen ingailut nau, ipui nau, ti kaseidoh nom. Hiche va chun thuphon hoitah in ahung tan. Hiche Kaoleng pa le, ahilou le Koubru pa le, hiche Shiva chun, Lord nati lou diu, Shiva bou nati diu hi. Lord Shiva nati jiuvin na. Hiche chun ahung kiphonna chu ipi asei em, thil dang asei poi. Na nam u hi sumang dinga maitai ti chu ahung sei hita chu. Nam sumang dinga um le, tahsa a kap ding chu thingnoi mi, nam sepai ho. Lhagao a kap ding chu eiho. Lhagao gal ahi. Lhagao gal ahi. Na nam u hi ni ni sunga kachai diu ahi ati tai. Pathen anom tapon, ni ni sunga nam kichai ding chu ina he masa tauvin. Nam sepai ho kigong tauvin, manchah hol tauvin, Pathen lunglhaina pen apeh pen vang imacha nam tapoi, adup lhagam tauve. Kamu hon ahi. Adup lhagam tauve. He Pu Lenkhou hin, ai he lamkai teni, Koubru pa chu panpi uvin ti hon kou mo, ati. Kanuija mong mong, ipanpi uvin ti hon kou mo ta, kithat ding ipi panpi nasei ham kati le. Hikit chu na, ati. Lungdon um behseh a sei ta chu imacha cha neilou. Building a kisah jou kei u. Gari hoi tah tah kichou building a kisah u. Amaho kivenna ding pistol khat khat akikoi u. Ana kimetna na in va kichen na kiban vei lili le abon a kilahpeh diu. Ahom sa na hi ta chu. Kihou uva, iche lhong ho uva khu se thei nang kisap la kati. A in ho chu aphit nom u ta chu. Anam lamkai jong, ahou lhacha jong, ahousa jong, mipi jong, ibon uva ina len u ta chu. Hiche phat na chu hepan, hiche nam hi angailut jeh a hung kou chu, amen. Tuna ipi dia Koubru Shiva hou ta, ikidem dem u ham. Pathen mana kiti le na hung nom pon. Iti dem idem jong leu chun, hol le kati pouve. Hiche sun neo ho dem in kamitmul jong phen ka i hol jong atong kha he. Na pun na kei uvin. Amin ato ding atham ding helou. Buipi ding nei talou, lhagao man thei talou. Ahi si a dalha Seven Day a galut le, ami ho khun ingaisang ding sen hen ta bol le. Che pu na sei chana mo che, mo che ti te khu ta chu. A status a hung kei bou idem in, ai pi lom lom kasukha ai ta dem. Kei min bou, kei demna bou khu koi in. Kakipah ji. Aman nasatah in eisupo po lel in ama jin Pathen kathangvah in. Ajo chan a hithei le balance jong thunpi thei ahi. Alim semna ding, edit na bolna ding, balance message jihna ding ho khu anei hon balance jong thunpi thei. Hapan in pang hen akhoh poi. Jesu jong chu koi ding in apedoh nai sah ham o. Akinaipi ho chacha. Atuna douda lo lhagao mi, ama le ama kilhanga hou lhacha kahi ti hoi bou chu. Heuni a lalin jong hoi lang lang ham khat na, Chinkholam na Thanglinsei nam sepai ho atildoh in. Hiche va chu kapli ding igu nu chu kapunan, kei kajamdoh na ne atin. Pakai in avel in akou poi ne lal. Ana seipeh uvin lang. Pum kouvin akou poi, lhacha ho kou nin ne lal min ajao hi e. Di Mangboi min jong ajao hi e. Akou ho sese li siu mai. Akikou ho li siu mai hi. Keini kidal don he hung kahe pon. Koi akou ham jong kahe hon poi. Hepan sutlai silpi a kou ahin. Hiche hi mi tilna nanei uvin houbung tina. Keini hin thingnoi mo ikapsah gon ati le. Mipi ho in apon hen va lunghang u. Jou ahi, jou, jou. Jou ahi, atiu hoi jeng. Liatin Lelte machine man ang kikive lang nget la kalung ahi. Jou asei uve, ti di dan. Atahpa chu atah ahi Pathen in ahe in. Odamsel in kakou hon in keini jong katah hon in. Ipi dinga chu min Pathen in kou uva chu kona tha dam. Ami that ding sisi peng tha gam ta. Kitil jong le nom hi ve tau. Reverend kai gam hoi te. Kati a ja ve. Nikhat doi pu jan man jong phat ni pi diu e, counseling kibolsah diu e. Phat tah tah counseling hung bol ji ani keini jong. Tijat na mamai tai. Tuna Pu Lenkhong chu namu chu na. Jani dunga Reverend kai hile kilom. Tripura langa missionary a cha hung lhung hile kilou chu. Mi pengthah gam ahitai. Tuna tei ti ho chu i vaigei kha oi bou ve. Hia chu testimony hi na het chil lou ahile, kihouto tin, kidong tin, kidem pou te kan kute. Tukum kum 3 hita, hilai man na dinga na tao hilou ham? Kum 3 alhing tai, na taona Pathen in na san lou ham, ita na sumang jou lou ham? Sumang na dinga tao ahi kum 3, kum 3 na tao va, na taona Pathen in na san lou le, na sumang jou lou ti ne ta chu. Kei chu ka kipa chu velhau te tiu chu. Ni jat chia mi velha diu ta kivelha ya. Kim che che re ti va pung che che hi la. A pun kit phat na chu Chinkholam in doi a bol e ti kit. Pathen in na bol u hi, amen. A lhacha te amun amun a Pathen in insol diu jong um nalai hi. Aman nikho i nga sah u hi. Tu chungin kidang tan Sadar Hills langa Pathen lhacha ho thum Pathen in asol in, kimangcha dingin an ngaicha tauvin. S Mongbung Village a Upa Mangneo, Reverend Seiboi, Evangelist Mangboi. Amaho cheng kouna hung chang tauvin, ache tauvin. Hiche va jong chun, ai langa Lhanmol langa tou ho, anung langa tou ho, ana pho kit. Chinkholam khun numei ahi. Aman asei jin che hih in. Thuphon um lai tah hin. Chinkholam idea na het lou ham? Thanglin Seiboi jasah nom a nang na sol diu ati na chana, ana ti lou chu. Mi lungthim se na hiu chu na, atamjo tou jong hi, i kikhol diu chu. Che hih be na na tia inchung sapa in ana pho chu. Numei phingsa nei bou ve. Chinkholam thu lah lou de. Pathen thusei in che hih be ta na khau chu. Akha jou lou pi chu. Che va lhagao tamtah ga huhdoh uva. Tuna S Mongbung te hin GMFDI mun hi ahaimil lou piu. Sum jong an donpi uva, an thot uva, an chang ka kichoh u chu. Amen. Lhacha ho jong bahar a di an pe uva. Ahung kile lang uva chu, sepai pension pa gari a hung tou uva, mi vang an vo di chan u. Hiau Kimboi loipa, pension tha ai chu um amo? Hung lou ham o? Pension pan pan ahi. Hoi langa ma? Kangpokpi langa chena. Gari adung a vai a, songko hon an phin u le an kham a, i kitham diu an ti dan ta chu. Reverend Seiboi jong leng lha pai kit dan chu. Ho! Hallelujah! Tia ding le dan chu. Hallelujah, sava, melmo chan vo gun u chu. Upa Mangneo chi da long kibal sil mal diu. Khat pension ei le, thum ho chu evangelist pastor hiu chu. Satan gal chu ilai le sat da ve ri bou chu na. Ai cha e Upa Mangneo hin ol cha khat na. Excuse me. Ta na. Mi ama, phala sila lecturer, principal chu, sa pa va loi hoi a pho chu. Excuse me, wait, wait. Stop. Aga ti la loi hoi chu khongai na na u chu. Khuti lou le kidal diu ta chu. Ai chu va Pathen in asol na mun a chu, Chinkholam in, che hih na tin, che hih na ta na kha kit u chu. Hiche ho lung chu na put na, Pathen dou ding le lai tai ton ding le, hung da jing tang, nei na kitao jing tang. Mi suboi gun sia na, thil dang mai mai a hung nei bou chu me. Pathen ngaina nei lou pi chu. Mai pha ve, mi suse, kiloikhomna sunga, chol ha gun sia ho chu, hung hi jong la kho lou, Pathen jong Na phatsau ka phatsa, na mudau ka mudau te Pathen chu. Imacha ka na hi ve ta. Lungthim se kiang gun se na nong lang da jeng ta. Thuphon nong ngei a gu ga ipi a na man dong. Loi tum sim kibung khan kilang khan. Mi lungthim se chu Pathen na dei lou pi chu. Pathen hingjing Pathen chu chamna Pathen chu. Mi jat kilungto ta cham dinga kim thei a, iti dan a hon um thei lou. Ipra engsetna bol u na, Pathen a dei lou ahi. Hia chu tuna Pathen in ama ngailu mong mong in, eiho jong ei ngailu ve. Hallelujah. Tuna ei vilna mo hi poi. Hiche Koubru pa le Sivan, gal a ei thagam ding u, a kamchang tah a hung kiseidoh hon chu, na kipa lou ham kati chu. Eiho huhdoh dinga hung hilou, eiho phatchomna dinga hung hilou, mi jong ape hon hilou pi chu. Gal lamkai kai hon e ti chu. Manipur a alenpen pa toh, India gamsunga alenpen pa akichibai lhonin, Kukite gou amantam ho hi iti lahpeh ding ham ati lhonin ahile, khat pa hin, Manipur a pa hin, hiche hi gou tah idou a le idou jou lou ding ahin. Ken Christian ho tah kahin dou ding. Nangin India gam pumpia Christian suhmang ding nati ahi jeh a chu, Christian dou a kahin dou phat le mi jousen ei support lhon tante tin akituhto lhon. Hiche va chu akihou jou lhon a gal ahin bol lhon. MLA khat in in alut ding thil khat, sepai tampi hung kitol ding nahom mu a, akile lang le mi get bou kile ding. Amaho sese chun Rengkai langa khun clinic khat aumin, mun thum a pang diu, hiche Lamka khopi jan khat a chai diu. Chingkon panga in khat a bomb dimset, Silmat koma pharmacy sunga meithal dimset. Khulanga, lhang langa, Lamka noi langa khu clinic khat jong um, hilanga khu sniper meithal dimset. Kigutup mo tai, na nam mite seipeh lhonin. Hiche kal a kiche chu um dem? Gal bol khu pa chu akama hung seidoh sah chu Pathen in. Ipi dia Koubru ho nati tiu ham? Koubru pan atoh ding chu Jesun ahung kiseidoh sah chu me. Alol ahe kal a ama hung phondoh sah chu. Hiche va Pathen in, hiche gal a chu eihoidoh uva. Hut khat na ja hepan asei ta chu, 10,000 val ahung kitol ni uva chu, na galmiteu agichan ajam tai, na taonau Pathen in asang tai. Ahi chu nia pat a chu din jou nana uva bou ve. Gicha uva jam uva tai. Hiche va pat a chu, hiche jou a chu, Pathen in akamchang tah, nei hung tham uvin ta ding ta chule nei hung tho uvin. Lamkai jouse kimusa atham uva, hinam tah aphot uva. Hiche lengteng in akamchang ana jah hiche mipa hi. Tuna kipat a damsunga jah talou ding ahi. Midang khat ana jah ding ahi ti. Hiche chapang pa hi jah talou ding, akam hi kei bouvin kajah ding ahitan, na nam u kavil na tang talou ding, kaumpi diu, na nam miteu kavil ding, ka o a kahoupi ding nahi ve ti chu. Keima kahung ni chu, leiset a kahung ni chu vannoi kichai ni dei tai, second coming. Na mithengte puiya kahung ding ni le keima tah kahung ding ahin, tua lhagao va o a kavil nahi ve. Hiche lhagao o chu katahsan uva, nampi a kaphondoh uve. Eivil nau dih pa. Siva Koubrun jong, atoh ding ahung sei chu, ahi jeh a chu kaphondoh uve. Alangkhat jong um am? Tui a mi athi popo le, maron maron an jih jong kha ngah u ngai chu. Tuikang lengnu hi, ana kiman ahi. Koubru pan tuikang a mi nalah kit na hile, nakisumang de eitin, tu gal sunga, tu chana tuikang a mi kalah nahet kha uvam, mi kala tapoi ati. Henglep langa mol chunga kani leilhou pan tha a mun an kai a, ngaloi sa a, phailei khat mun in achim chim a taona kaga man hon a, kachi tou nia kalho pa ahi ati. Henu let nei hoi ama. Nang lou hilong. Na khut hin dom o, jou le jou hisah kit uvinte. Ama lou hi he. Kachi hon a tuna pat a chilai mun hi nan kai u le naneh diu ata kagih hon. Kachi tou ni kum 5 masanga chu kalho pa le chim a. Kahung solang le lho lhah chai kei dinga kakoi e. Taona naman hon phat in kalho thei tapon. Nei gih hon jeh a chu tuna kiphong a hung kei ta. Pasal khat imat tau chu la. Meithal a gulpi kimun a kikap le ti chu, ama lou chu alho hita chu, henu lou lho talou. Alou alho se phat na chu kakap ji dia tile, asunga luna lai a imat tau. Tuikang nu chu Brahmaputra kisun a, hichea hung kum suh pa, kum 5 leng gal a pa chu tua tuikang a, tuikang leng pa hita chu. Thilha tia thusim jong het ngai chu la, i melmau chu la. Hia chu tua tuikang leng nu kiti talou, tuikang leng pa hita chu. Tuikang a pu hita. Hichea tuikang a lengnu Koubru pan imacha thilse bol lou ding ta akha thu kasei chu. Ipi dinga tui than mi ala le kei ni ngo uva, vela mi khel le kei ni ngo uvam? Tui jousen koima la taponte kiti lou pi a. Pathen thahat dan, Koubru pan athilha ho control dan chu kasei chu. Tuikang lengnu chu. Gal sunga chu news a jong mu pouvin ate, mi khat cha la poi ti chu. Control kachang uve, ikisugim uve ta, thilha te kisurrender na chu kasei chu. Tui tha mi khel le, Chinkholam in tui a khel lou dei ta tia. Vial a khel le, Chinkholam in vial a na khel, itia kasei kham, jo he. Lenholul te machine kipu ro re nei tiu le. Jou ngan, jou ngan i kithansah i ngah diu chu. Jou i kithansah lou diu chu. Pathen i pui dan u. Hiche va chu Pathen in tuni chan i vil uva, o a i houpiu chu. Hung uvin na nam in hung patep in ati nalai chu la. Ipi dia i nop lou ham. Nom u te, ka nam mite nom u te. Tuni chan a di lou le kum 3 chan hi hin lou diu ta chu. Kei Pakai na o a ka vil a ti pang thi di ta chu. Min Pathen min a pan na ta chu na toh ngai lou. Va jing a bol thu va thi di chat. Tu naicha bol thu a jong thi be ta u la. April 7 le nam sunga sum jouse kimu dei tai ti va 7 lhung ta mu ta lou. Date 7 ni le thuphon um de ti va ka chan u le ka kihouto ta pouvin a phong ta poi. Gabriel a hung ta he tiu. Gabriel hung tau ti. Keiho in i ka ti diu ham hin sei doh Gabriel. Gabriel cha neo pi hu a ho chu. Bol thu kiti chu, Michael. Michael na ja ga tau te. I ga seipi te. A ti. Neo pi sol a sol u chu la Michael chu. Jou kibol thu khat cha cha lhum lou di chu. Gao vision jong kipam lou, mang jong kipam lou chu lai mun a. Jantra mantra doi jong kipam lou. Nazareth Jesu mina doi le kau kimatna mun. Thilha sanga kisugimna mun. Gao vision mang kiphonna mun lou pi chu. He pa ta jong thama ta ka kithaman ta chu. Na pha behseh mina sei jouse na tahsan e. He pa na hadamna pen u chu. Pathen mi ahi jeh chu nam dinga pha, angailut behseh jeh a pha chom chom ana lah ji si lou pi chu. Ahivanga aman jong mang apam deh lou pi, gao jong apam deh lou pi chu. Tuna i hung vil u Pakai ama o tah hi chu. Pathen lhagao hi chu, o hi chu. Hiche chu ahipoi nati le hung patep in iti le la na nom pon. Mi na chan kei vala kulbina ding ho, na maran dana na ho na jao chal ham kati chu. Hung tang un lo jong hung ding ta vang, chevan hung sei ta vang. Kot kihong chu me. Group khat na chun son ne ven a jou jou sei in. Chinkholam te na ka chi le. Ka kimuto hon le. Um chu a ji khu. Nui cha nam ta. A in va va thingnoi mi na din sia nu ve. Ga na na bol ve. Guphal cha jong ka nei hi ve. Vantil hon i ga noi bou ve. Nam sunga lhagao mang ding ho ka boipi uva. I nam sunga mitchol bai ho ka boipi uva. I nam sunga thi ding a mang ding ho ka huhdoh oi bou ve. Asun a jan a kichol louva. Mit khat jong sing louva Pathen natong kai hon bou ve. Na nop chan chan dem uvin sei uvin. A kho nai sai poi. Na toh lou jeh a na sei, na toh phat le sei tapon nate. Ka pang pare a kho kha ka e a hol jong a kho kha poi. Chong chu pun na tapou te na. Amaho jeh a kihat hat ni bou chu me. I dem um lou le kihat lou ahi. Ati la madam, madam, ina ti va va. Ka kihoisa ta office ka kai lai chu ka geldoh le ka ja a cha chu. Koiman i dem lou chu, wow, wow, hi jing. Na, min i ngaisang, min i mu nom, min lim i kikappi nom. Chilai khang chu ka geldoh le ka kida pamai ka sa. Tuna ei kidem phat ni pi da kana machan lou ham, kana toh ana machal lou ji. Kana lhasam ji he kati. Tunin ka kipan Pathen ka thangvah in. Hia chu koipi pi seng le lhadai pou tin, hiche Bible chang kitilkhouna dingin sim lhau tin, phat chaina hita hen. Pungkah khat kan la thotho ve kingai them ute. Bible chang kei dinga ka deitah khat in sim lhang katin ka phat ka chai dei tai. Hing laija kikatdoh. Rom bung 12. Chuti ahi jeh chun, sopite, Pathen lungset vang hin nati pumpiu chu, lunglhen thengtah ganhing kilha bangin, Pathen lah thei dol tah in, Pathen a kipeuvin tia kahil nahiuve. Hichu nalung uva lhagao va nahounau ahi. Chule nangho tulai vannoi leiset chonin chon hih un. Pathen lungdei lam hichu apha lah thei le phatcham kim hi ipi ahi nahetdoh theina dingun, Lungthah keng un lang lim chom pouvin. Amen. Hijeh chun, eipeh lungsetna vang hin, nalou va michengse jah a kasei ahi. Agel ding dol kalval in koiman, kalen e ti gel hih hen. Amavang Pathen in apeh khamkham tahsanna dungjuijin, kitup tah in ngaito hen lang, lunggel toh hen. Ti pumkhat a tibah tamtah inei jui ti, tibah jouse thakhat ahipoi, apanna kibang pon ahi. Hibang chun eiho jong tamtah ihiuvin, Christa tikhat ihiuve. Khat chu khat tibah ihi cheh un ahi. Lungsetna eipeh bang cheh un, eithilpeh u achom cheh inei jun ahi. Thusei phongna pepan atahsan dungjuijin seihen. Sottol a pang chu sottol in umhen. Mihil a chun mihil lama, mitilkhou chun mitilkhou lama kipe hen. Thil hom in itlou hel in hom hen. Vaipo a pang chun gunchu tah in vaipo hen. Mi lungsetnan kipah tah in lungset hen. Ngailutna alem bihel hihen, ase lam chu thetbol un lang, apha chu kolchah jing un. Kisopi ngailutna lama, kideito kisato cheh in um un. Kigin le kijana lama, amasa jo ding kichu uvin. Gunchuna lama, thase hih un. Lhagao lama al jing un. Pakai lhachan pang un. Kinepna a thanom un. Genthei hesoh thohhat un. Taona lama pontho jing un. Mitheng ho lhahsam hunan malpha uvin, kithopi uvin. Jindot them un, jalhai jun. Nabolseh u chu phatthei boh un. Samse louvin phatthei boh jo uvin. Kipah thanomte chu kipah thanoppi uvin, akapte chu kappi uvin. Kitoh del in, lungkhat in chon cheh un. Litna lam lunggel louvin, aneo neo toh kiloi jun. Nangma chang kichehsah hih in, mi setna chu setnan thuh hih un. Mi jouse mitvetna apha chu bol ding gu masa uvin. Chule, ahithei jeh le, najo chan in mi jouse toh kihou thei jun. Kichamdel in um un. Vo deitah te kiphulah hih un. Pathen lunghanna chu atdoh jo uvin. Ajeh chu Pakaiyin, phulah chu keima kin bou ahin, keiman lethuh nange ati, tin akisun e. Ahin namelmau chu agil akel ahile, an nehsah un, adang achah le tui donsah un. Chuti bol leu chun nalu chunga mei-am sep khumpi nahi diu ahi. Setna kijosah hihel un, setna chu phatna in jou jouvin. Pathen in athu phatthei bohpeh u hen lang. Inampi uva dingin phatthei bohpeh u hen lang. Hiche hi ibon uva, tuna Christa jal a genthei thoh jousen ihet diu. Atamjo hi, hiche lai mun a hin, ding jong iding ngam tapouvin. Tu jingkah jong lha ni lha thum off a hung kikhom jong i um uvin. Ajeh chu khosung dan kicha jong umin, mi kicha jong umin. Ajipan anvoh jong umin, ajinu toh kikhen didi jong umin. Hiche ho jouse chu kei jal a nathoh ahipon, Christa jal a nathoh ahi. Minset seiset nachan teng u jongle lethuh pou hitin. Ase lai jouse lethuh dingin Hepa kigong nai. Aman lethuh nante. Lethuh ding le mi ijat ham katha dei tai. Ken jong sopi kanei, u le nao kanei e. Ei kihouna, ei kibolna hi anep ti ahi tapoi. Ilim jong anop dan dan a khat in abol thei lou dan um soh kei e. Tuma diu jong naote ho, ute ho, police lang oi lang hon jong mat thei phabep mam tai chi atiuvin, collect an bol uvin. Keiho lai mun a ho kanop lou e. Mi tampi jong iti lou ahitai, adih tapoi. Hiche personal kinoisena ahitai. Pathen thu adih poi ta dou chu kihethem e. Personal a nakihouna adih tapoi tiu e. Keiin Jesu khut a kapehdoh e. Phulah chu Pakai kin in Pakai otdoh jouvin kati e. Nangho jong Pakai ot uvin. An bol dungjui chun ngah uvin. Natao jal a khosunga nakidaldoh chun Pathen loupi neilou ham? Nampi dinga nataona amaho chun amaho tao khalou ham? Ipi dia taona amau ham kati chu. Khosunga houdang naphu ham? Ahilou le thil nangu jiuva, nahung jiuva la nahung thah jiu ham? Ahipoi. Nampi ding le, igam inam ding le, Jesu Christa ngailutna jal a, Pathen nakouna jal a nahung tao e. Pathen in ahesoh kei in, lungneo pou hitin ibonchauvin, kingailut un khat le khat kitaopi tou tin, tuni chan kum 3 chan in pui upa Pathen thangvah na man. Mai le mai ti chan eipui diu ham akihepoi. Adang khat kan sol ding ati pa Kaoleng pa chu ahungin, nikhat nilan jong akiphongin, mailam ding thil tampi ahung sei. Hoja pun jong themkhat aseidoh tan, kei jong themkhat kaseidoh tan. Tun jong imailam uva hi, inampi uvin lung ihei lou uva, Pathen ibel lou uva le, ineh masat sang uva khoh ineh diu ve. Pathen lunghang thei. Naho taona jal a tuni chan kakhongai ahi ti. Pathen hi alunghang thei e. Gal lam jong le ingoh, abei jong le ingoh. Keiho taona jal in gal ibei tai natiu le ham? Tua ipi dinga meithal ging kit ham? Meithal ginna ding mun jong um chu, aseisa chu. Hung ging ding ahi ti. Pathen nabel lou le na-eh u naneh diu, genthei nathoh diu ahi nalai e ti. Eihon ijao u chu chua chu. Ahivanga kamite ati chu na. Pathen phattheiboh hen lang. Hiche ho jouse kum 3 chan ipuina chung uva chomcha khat kipa thu seisoh kei utin. Kin phat chaina taona hin mang tange. Kakipah uve. Thanksgiving bol ute, tunin adang dingin tao pou te. Kakipah e tiu te. Atahsan lou hon kivel hao te, iti chan dam atiuvin. Tuni kum 3 alhing tai. Pathen in kum 3 sunga jou asei khapoi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Jesu minin, Jesu minin. Jesu minin. Oh, hallelujah. Jesu minin. Jesu minin. Oh, Jesus. Oh, Jesus. In the name of Jesus. Kakipah uve Pakai, nampi tabanga nangailut hi. Kakipah uve Pakai, nampi chan dia nakhohsah ta. Kakipah uve Pakai, kanampiu nangailut naho jal in. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Yes, yes, yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kakipah uve Pakai. Kum 3 chan in pui u nangma ni jin nang kathangvah uve. Satan in iti le bei ding ham tin angah jingin, abei tapoi nang jal in. Chomlou kan bei tante veu te natiuvin abei naipoi Pakai nang jal in. Kanampiu sumang dinga kigo thilhate, a-otanna hung kiphonsah in. Jesu nangin nasudeh in, tunin na-o neijahsah uvin kakipah uvin. Nangma tah in nakamchang in neihung vil uvin. Kanam u nangai, kangailui, kangailui nahung titi jengin. Avel vel in asei in katahsan tapoi ti jong aum uvin. Nangailutna hi kichai lou ding ahi. Bei jong bei pon tin sei jong sei chai thei pon nate. Hiche jeh in nang kathangvah uve. Lungdih lou pua, taona mun le thu kiphonna mun a hunga, Tahsa lunggel sang ho jong nangin sunem in lang phattheiboh in. Atahsan ho jong suhat in. Adem ho jong phattheiboh in. Na o jasah in. Satan le nangma o hekhen lou lai ho jong, chihna pen a hekhen theina pen tin. Tunin ka nam pumpi uvin kipa thu kan sei uvin. Amun amun a ngol a tao jong um in tin. Ka nam pumpi u phatthei neiboh tauvin tin. Kipa thusei in Nazareth Jesu minin kahung tauve. Amen. Pathen phatthei naboh uhen. Gollhang ong, hello. Gollhang a kipedoh mi ni hijongle mi thum hijongle, hilai mun a ikikhop nau hin sound operator ding, ajil nom a ahung kipedoh dingin ikitem u ahi.